Halleluiah. Tunin Topa in hong kem ahih manin ah eite i thokik hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Nuntakna hun hong kop lai manin Topa lungdam ing ci-in ah tunin Topa pahtawi khawm ding, vekpi in dingto khawm ni. Ka mitte khua nong musak Topa lungdam ing. Ka khete lampai thei lai Topa lungdam ing. Ka khutte lamto thei lai Topa lungdam ing. Tuni hih bang a lamto thei lo tampi tak om a, mit a mu thei lo tampi tak om a, tuni a thokik lo zong tampi tak om a, ahi zong Topa in eite hong kemin hihte khempeuh eite hong ngahsak lai hi. Halleluiah. Tua Topa pahtawi khawm ni, lungdam ko khawm ni. Zingsang ka khanlawh thei nuam si nge. Ka khutte lamto in Topa ka phat. Ka khete lampai thei in, ka mitten khua mu thei, ka awten Topa thupina tangko. Zingsang ka khanlawh thei, zingsang ka khanlawh thei nuam si. Khut siangthote lamto in, ka khutte lamto in Topa ka phat. Ka khete lampai thei, ka mitten khua mu thei, ka awten, ka awten Topa thupina tangko. Nuam sing Topa, halleluiah. Oh, nuam sing Topa, nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong patpha ning, ukzawhna nei Topa. Singdam huih vot hiauhiau. Singdam huih vot hiauhiau ka ti theihna. Simlei nunnopnate, simlei nunnopnate ka zo theihna. Nuntakna a lim lo no. Oh, ka nek theih ka dawn theihna. Topa nangmah hang bek hi. Halleluiah. Topa nangmah hang bek. Nuam sing Topa. Oh, nuam sing Topa. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong patpha ning, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel. Haksatna ka tuak khak khempeuh zong, haksatna ka tuak khak khempeuh zong, nangmah mun a siam kei. Siam khat bek om kei. Tuni Topa nangmah muh bang musak in. Halleluiah. Na sian a tawh. Amen. Amen. Oh, nuam sing Topa. Nuam sing Topa. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Na kidim hi. Hong patpha ning, ukzawhna nei Topa, phat ding na kilawm bel. Khat vei lai, zingsang ka khanlawh thei. Zingsang ka khanlawh thei. Tuni Topa nong phong kik hi. Halleluiah. Ka khutte lamto in Topa ka phat. Ka khete lampai thei lai. Halleluiah. Ka mitte khua mu thei hi. Ka awte suak thei lai hi. Halleluiah. Lungdam lua ing Topa. Oh, nuam sing Topa. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Singdam huih vot hiauhiau. Singdam huih vot hiauhiau ka diktheihna. Simlei nunnuamnate, simlei nunnuamnate ka zo theihna. Tuin an kam limna hong pia Topa hi. Nuntakna an lim no. Aw, i nek theih dawn theihna. Tunin Topa hang ka hi aw. Halleluiah. Lungdam sim Topa. Nuam sim, nuam sim, oh. Nuam sim Topa. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ni, huksawlna nei Topa, phat ni. Tunin khatvei lungdam kohna nei khawm ni. Khuavak nong musak Topa lungdam ing Topa. Ka mitte khua mu thei lai Topa lungdam ing Topa. Halleluiah. Oh, ka khutte lamto thei lai Topa lungdam ing Topa. Tunin ka khete lampai thei lai lungdam ing Topa. Halleluiah. Hong hawl thei lai lungdam ing Topa. Halleluiah. Nong piaksa thupha ante ne thei lai Topa lungdam ing Topa. A lim le a lim lote thei thei lai Topa lungdam ing Topa. Hihte khempeuh nangmah hang hi Topa. Nangmah hang hi Topa. Oh, nong piak man hi Topa. La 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 mai a lai. Nuntakna hun nong kawm lai. Phattheihna kilawm, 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 kilawm. Hong phatphat ning, hong phatphat ning. Kei nong itna lian lua, halleluiah. Kei tungah na hoih lua hi Topa, amen. Haksatna, haksatna ka tuak kha khempeuh sung. I Topa muhna a sia khat zong, nangma muhna a sia khat bek om kei. Topa aw, nangma mu bang hong musak, hong telsak in. Khat vei la, haksatna ka tuak kha khempeuh. Haksatna ka tuak kha. Tunin dam lo khatpeuh, haksatna khatpeuh tawh hong pai na mah, tunin Topa na ama mu bang musak thei ta hen. I Topa muhna sia khat bek om lo hi, na khempeuh hoih hi. Halleluiah. Topa nangma mu bang hong musak, hong telsak in. Na siatna tawh hong telsak in. Na siatna tawh hong tel semsem nuam ing. Halleluiah, halleluiah, hey. Nuntakna nong kop lai, vangliatna tawh na kidim hi. Hong phatphat ning, huksawlna nei Topa, phat ding na kilawm pen. Nuam sim, nuam sim, nuam sim. Amen, amen, amen. Hong phatphat ning, huksawlna nei Topa, phat ding na kilawm pen. Hong phatphat ning, hong phatphat ning, huksawlna nei Topa, phat ding na kilawm bel hi. Phat ding a kilawm bel Topa khut beng aw, pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Topa hoih hi pulak khawm hi. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah ci ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi, kei le ka innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna, thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. Topa hoih hi, sun hun la hoih hi, zan hun la hoih hi, haksat hun la Topa hoih veve hi. Halleluiah. Amen. Khat veivei i nat hun ciang Topa hoih lo maw kici kha thei hi. Tua hun in zong Topa a na hoih veve hi. Halleluiah. I tuah phat hun ciang Topa hoih veve hi. Halleluiah. I khasiat ni zong Topa hoih veve hi. Halleluiah. Amen. Topa hoih hi, bangci a tawntungin. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Amen. Topa hoih hi, a tawntungin. Amen. Come on. Khut beng ciat ni. Na, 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 na. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Kua sungah? Amen. Yeah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu sungah na khempeuh hoih. Ka nuntakna, ka nuntakna, ka lungngaihna, hih ciang hotu Topa na hi. Ka nuntakna, Topa nei pa, nangmah na mu. Ka nuntakna, ka nuntakna, ka lungngaihna, hih ciang hotu Topa na hi. Ka nuntakna, Topa nei pa, amah na hi. Halleluiah. Hey, hey. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sung. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sung. Yeah, yeah, yeah. Na khempeuh hoih. Lungdam maitai, lungdam maitai, na maitai sisa. Leitung sungah, kua sungah, nang sungah kua hi. Nong piak thupha khempeuh sang, nong piak lai-in thupha tam. Lungdam maitai, lungdam maitai, na nong kua hi. Hey. Leitung sungah, leitung sungah, nong piak thupha khempeuh sang, nong piak lai-in, nong piak lai-in. Hey, hey. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Kua sungah? Jesu sungah. Halleluiah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Yeah, yeah, yeah. Na khempeuh hoih. I nasepna Topa hoih hi, halleluiah. Na innkuan sung Topa hoih hi, halleluiah. Amen. Hey, pawlpi sung Topa hoih hi, halleluiah. Amen. Na khempeuh Topa hoih hi, amen. Amen. Yeah, yeah, yeah. Lungnopna kei sung nong guan hi. Nang sung zong guan hi. Halleluiah. Vantung hauna nang sung hong guan hi. Hey, hey, hey. Vantung damna kei sung hong guan hi. La la sia sia, la la sia sia. Oh. Vantung daihna kei sung hong guan hi. Vantung nopna. Vantung nopna kei sung hong guan hi. Vantung hauna kei sung hong guan hi. Vantung damna kei sung hong guan hi. Vantung daihna. Vantung daihna kei sung hong guan hi. Hey! Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh, na khempeuh, yeah, yeah. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Khat vei lai, Topa pa tawh khat vei lai. Hey, hey, oh, oh, hey, hey. Oh, oh, oh. Vantung nopna. Vantung nopna. Kei sung nong guan hi. Come on, come on, come on. Vantung La siasia, la siasia. Hey. Vantung daihna Jesu nong kuan hi. Vantung daihna. Vantung daihna Jesu nong kuan hi. Vantung nopna. Vantung nopna Jesu nong kuan hi. Yeah, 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 yeah. Vantung daihna Jesu nong kuan hi. Vantung damna. Halleluiah. Vantung damna Jesu nong kuan hi. Oh. Vantung daihna Jesu nong kuan hi. Na khempeuh hoih, na khempeuh kim. Om siasia. Na khempeuh hoih, na khempeuh kim. Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kim. Na khempeuh hoih, na khempeuh kim. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Vantung nopna. Halleluiah. Vantung hauhna nang sung hong guang. Amen. Amen. Vantung damna. Halleluiah. Oh, vantung daihna. Na patau kha hiam? Na mailam ni na patau kha hiam? Vantung nopna. Tuni Topa hong piak nopna pen leitung mite hong piak nopna dang hi lo hi. Halleluiah. I Topa hong piak nopna in leitung mite hong piak theih nopna tawh kibang ngei lo hi. Tua nopna tuni na hong pia hi. Halleluiah. Come on. Yeah, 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 yeah. Vantung daihna. Tua daihna pen na kim na pam ah bangzah tangka piang zong nang pen dai hi cia ding mawk hi. Halleluiah, halleluiah. Tua daihna Topa nang pen mawk hi. Amen, amen. Vantung hauhna, vantung hauhna nang hong pia hi. Oh. Vantung damna Jesu nong guang hi. Tuni Topa nang damna hong pia nuam hi. Halleluiah. Vantung daihna Jesu nong guang hi. Na khempeuh, na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Nang le nang na ki-et ciangin hoih kisak kei ni teh. Ahi zong Jesu sungah na khempeuh hoih hi. Halleluiah. Nang le nang na ki-et ciangin dam kisak kei ni teh. Ahi zong Jesu sungah hoih hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na siavuante kiang na pai ciangin na natna bek hong gen ding a, ahi zong tuni Jesu sungah na khempeuh hoih hi. Na innkuan sung na ciangin buaina om inteh, haksa inteh, hoihsak kei ni teh, ahi zong Topa sungah na khempeuh hoih hi. Halleluiah. Na nasepna tha ngah kei ni teh, ahi zong Topa sungah na khempeuh hoih hi. Hoih. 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 Na khempeuh, na khempeuh, na khempeuh, hoih. Oh, na khempeuh hoih. Jesu sungah na khempeuh hoih. Jesu sungah na khempeuh hoih. Two line, this two line. Jesu sungah. Om ding e. A dangte na khempeuh. vantung nopna ei suak kik mah ta hi. Kha Siangtho in huih nunziam lai ta hi. Vantung nopna huih hong nung ta hi. La siasia, la siasia. Kha Siangtho in amah huih nunziam lai ta hi. Na kumpi gam hong tungsuk in Topa hi mun ah. Nangmah huih hong nung ta in Topa. Na innkuan sung lui huih nunzia hoih kei mah inteh tuni-in Topa sungah na gualgual tak ciangin amah vantung gam huih nunzia nang luah hi. Halleluiah. Sarai, sarai, sarai. Hei, vantung damna kei sung nong guang hi. Sandarare, sandarare. Vantung daihna kei sung nong guang hi. Oh. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing. Jesu sungah. Topa sungah na khempeuh kicing khawm. Na khempeuh hoih. Na kimkot ah mi 1000, na kiangah mi 1000, na kikah mi 10000 hong puk hangin na lau kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Jesu nang a ding hoih hi. Halleluiah. Na khempeuh hoih. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Jesu sungah. Jesu sungah. Na khempeuh. Na khempeuh hoih. Jesu sungah na khempeuh hoih. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Come on, come on. Na siavuante tawh na pai ciangin ah, a hoih lam peuhmah hong gen kha lo ding a, ahi zong tuni Jesu in ama sungah na khempeuh hoih. Oh! Sarai, sarai. Jesu sungah na khempeuh hoih. Jesu sungah na khempeuh hoih. Khat veivei mite nong tuambawl kisa kha mah ni teh. Khat veivei mite nong kei hong langpan kisa kha ni teh. Ahi zong tuni, tuni Jesu sungah na khempeuh hoih. Halleluiah. Khat veivei ciang maw, nang le nang maw, tha kingah lo kha ni teh. Tuni Jesu sungah na khempeuh hoih. Jesu sungah. Jesu sungah. Halleluiah. Na mailam na et ciangin ah, mualpi bangin hong khak venvan vaipi zong om kha mah ni teh, tuni-in hoih kha kei kha mah ni teh. Ahi zong Topa sungah na khempeuh hoih. Jesu sungah. Jesu sungah. Na khempeuh hoih. Jesu sungah na khempeuh hoih. Aw Topa aw, nang na hoih, kei nong itna lungdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet thei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem a, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Topa hoih hi, lungkham hun in hong mu a, ama au bel mite limtakin kem hi. Amen. Sun in lilin, zan in khapi, hong cing in hong kimsak lo a, vantung mite kia phualsak in hong Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lungdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet thei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem Na bawlsa kha le aksite, na bawlsa kha le aksite ka et ciang, nong phawk tham ding mihing bang hi lo a hiam? Tangtel bang lel kei nong itna, ka Pa neihsun kei nong pia aw, kei nong itna lamdang in lian lua sa. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tungdang lian sa, nong ompih ciang an nop in nuam zungzung. Ka met bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Ka khualzinna, ka khualzinna, leitung a nong tonpih, hong khah ngei lo, hong khah ngei lo, itna khut tawh nong rehna. Ka lampi sang suk le to a, lungkhamna huihpi nong hawm. Nong ompihna, itna, amen, halleluiah, amen, amen. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna lungdam lian sa, nong ompih ciang an nop in nuam zungzung. Oh, lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kem pa, ka bangkim a ka lawm hoih pen na hi. Tuni Topa hoih hi. I bangkimah Topa hoih hi. Na khempeuh ah Topa hoih hi. Topa aw, nang muh bangin hong musak in. Khat veivei Topa muh bangin i muh theih loh ciangin ah, i lungkham a, khat veivei ciangin ah i lungkia in, khat veivei ciangin ei, ei le ei nangawn kisinuam zah dong om phial a, tuni Topa nangma muh bangin hong musak in. Topa hoih hi, Topa hoih hi. Topa hoih hi, Topa hoih hi. Na cici zo lecin tuni-in ah, tuni-in Topa hoihna in nang hong tuamtuam ding a, hong hoih toto lel ding hi. Halleluiah. I phutkhak, i tuahkhak thute khat veivei ciang hoih kei kha manteh. Halleluiah. Khat veivei ciang na phone hong in ah, Facebook sungah na om tak ciangin ah, nate leitung huihhuih tun nate hoih het lo a, ahi zong na phone off sukin Topa na phat ciangin na khempeuh hoih ding hi. Halleluiah. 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 Siri ara boko soro. Ute naute, tuni-in ah damlo ta ding thungetna nei ding hi. A mai-ah paisak nawn kei ning. Ahi zongin ah na damlohna mun panin ah tuni-in ah na omna mun panin ah na khut na lamto in. Halleluiah. Lungkham singim khat peuh om le tong tuni-in ah na lunghihmawhna panin ah Topa in tuni-in ah nang hong lawng ding a, tua panin ah tuni-in ah lungdam maitai san ciah ding Topa in hong deih hi. Na khut na lamto in, tuni-in ah lunghihmawhna khat peuh na nei lo, tuni-in na khut na lamto in. Halleluiah. Tuni-in na khut Topa in hong mu hi. Na khut Topa in hong mu hi. Na khut Topa in hong mu hi. Na khutlap Topa in hong mu hi. Ken hong kei kei kha ning, ahi zong Topa na khutlap hong mu hi. Na kitangsap la dong thei, na lap mah nangawn ah Topa in hong thei a. Tuni hih mun na pai mah nangawn Topa in na piahtana hong thei a. Ahi zongin ah Topa na bangci, mittawpa kiangah bang hong hihsak ding ka hiam ci-in dong teitei a, mittawpa in Topa aw ka mu kik nuam hi a cih bangin tuni na piahtana pen Topa aw ka piahtana hi bang e ci a, na khutlapna in Topa kiang na pulakna hi ta hen. Halleluiah. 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 Damlo ta ding thungetna nei ding a, tuni hih tang hong pai ta ding thungetna nei ding a, damlo hong pai zo lo in a omte tuni-in ah na khut na kidah un. Tuni Topa Kha Siangtho note om dam na mah zong amah in hong lawng thei lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni khatvei damlo ta ding thunget ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Topa Kha Siangtho tuni-in ah hih munah damlo sang paite Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Jesu min tawh dam ta hen. Jesu min in dam ta hen. Vantung damna Jesu min in ka khahkhia uh hi. Vantung damna Jesu min in ka khahkhia uh hi. Halleluiah, vantung hauhna Jesu min in ka khahkhia uh hi. Vantung daihna Jesu min in ka khahkhia uh hi. Tuni-a vantung pan hong luangkhia nopna daihna thupha, tuni-a kitangsam mite tungah a kitangsapna bangbangin Topa nangmah in Topa hong kimsak ta in. Jesu min in ka khahkhia uh hi. La sia sia, la sia sia, la sia sia, la sia sia, la sia sia. Halleluiah, halleluiah. Vantung nopna, vantung daihna thupha, vantung hauhna thupha, vantung damna thupha Jesu min in khahkhia hi. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Jesu min in la in, Jesu min in la in. Vantung nopna hong pia daihna. Halleluiah. Hey. Vantung hauhna Jesu min tawh i khahkhia hi. Amen. Vantung damna, vantung damna damlote tungah hong tung ta hen. A lunghimawhte tungah daihna. Hey. Vantung daihna. Sarare, sarare, hey, hey. Vantung, vantung nopna mikim tungah hong tung ta hen. Halleluiah, halleluiah, amen. Oh, vantung hauhna nang sung hong guan hi. Hey. Vantung damna damlote khempeuh tungah hong tung ngiat ta hen. Amen, amen, amen. Vantung daihna. Vantung nopna, vantung daihna tuni-in a kitangsam mite tungah hong tung ngiat ta hen. Topa, vantung na deihna kicing bangin tuni-in na pawlpi sung kicingsak ta hen. Nangma deihna le kote a tha ding nong deih hi Topa. Kote cidam a tha ding Topa nong deih hi Topa. Tua na deihna tuni-in a kitangsam mite tungah hong tung ta hen. Damna kitangsam mite tungah tua damna hong tung ta hen. Matulcawhna kitangsam mite tungah matulcawhna hong tung ta hen. Vandik pua mite tungah tua vansangna hong tung ta hen. Lungkham sinkim mite tungah tawldamna hong tung ta hen. Jesu min tawh i pulak hi. Jesu min tawh i khahkhia hi. Khut beng in tua Kha Siangtho in tua thupha muak siasia, om siasia. Halleluiah, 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 halleluiah. Hey, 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 hey. Topa, ka lung uh dam hi. Tuni-in ah Topa, nangma vantung gam nopna hih munah nong tungsak hi. Damlote tungah damna nong piak man lungdam kong ko hi Topa. Aw, suakta lo mite tungah suakta nong piak man ka lung uh dam hi Topa. Vangik pua hong pai mite khempeuh zong Topa, nangma hakkol suan khinta na hih manin ah vanzang takin hih mun panin ciah khin ding man Topa, lungdam kong ko ngiat uh hi. Halleluiah, halleluiah. Lungkham sinkim khat peuhmah tuni Topa, nangma daihna tuni-in ah hong pia khin na hih man ka lung uh dam hi. Jesu min tawh lungdam kong thu kong ngen Topa Pasian aw. Lungdam e, tu kik ni leng. Hello. Hai le nguai. I khut tak lamlam to ne nguai. Ka khut aw Topa phatin ciang awng khawm ne, khat, nih, thum. Ka khut aw Topa phatin, khatvei lai. Ka khut aw Topa phatin, khatvei lai. Ka khut aw Topa phatin, Topa phatin pahtawi ziahziah, khut beng ziahziah lai nei le. Halleluiah. Tuni-in ah ama biakinn sung hong zuan a Topa pahtawi ding hong pai mimal kim i biak Topa in thupha hong pia hen la. I muh theih, i muh theih loh, i muh nai loh thuphate mimal kim tungah a thakin ah Topa in hong dawntuah in, Topa hoihna a thakin ah Topa in hong musak ngiat ta hen. Khai le nguai, tuni-in ah Topa in thupha hong pia in ah hih lai-ah pongman in om i kisak hangin i om theih loh hun vei tampi tak om ahih manin ah ka omna mun man hi, i au loh zong sawt pian kik in ah i vekpi in ah ka omna mun man hi ci-in ah thumvei awng khawm dih ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Ka ngaihsutna man hi. Thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka ngaihsutna man hi. Amen. Ka ngaihsutna man hi. Amen. Ka ngaihsutna man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Thumvei awng khawm lai ni. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Ka mailam limci hi. Thumvei ci khawm ni. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tuni-in ah i mailam a limci ngiat ding, i nuntakna a hoihzaw, a thupizaw, Topa i itna sungah a nosuahzaw ngiat dingin ah Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. Topa in a thupha hong pia in ah kal khat sung i nuntakna sungah a ngei bang het lo in ah, Monday ni bang hileh Singpu motor accident na hangin ah zato tung cih bang in ah kiom in, ahi zong Topa in tuni-in ah inn lum lo lum tungsak in ah nute zong kikhawm zo ahih manin Topa minthanna hi ngiat ta hen. Singpu zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tu sung mah in Nu Kimkim zong ki-at, cidam takin inn lam hong zuansak kik Topa hangin ah lungdam hang. Tua tak ciangin ah Topa in CTN thak hong behlap in ah, pawlpi mi khat hong behlap in ah, Nathan Thang Muan Khai, mate. Lian Muan Khai. Nathan Pa Thang a, thei khalak hi ngei, sorry. Lian Muan Khai, Nathan, Mangte na, a lawhdan bel Mang min in ah lo zaw khan cin maw. Nathan ci-in ah, Topa in cidam takin ah amau zong kilam en lopi in ah zato pai in ah cidam in ah naumel hong musak ahih manin ah Topa in minthanna ngah ngiat ta hen. Tua ahih manin thungetna phawk ni, i nute tuni-in ah hong kikhawm zo lo, Pi Nem Zaute ahi zongin ah, hiah Pa Pau Sing i a nu, i pi ahi zongin kikhawm lo, tuni-in ah dam lo tampi tak om kha ding ahih manin ah Topa in hong kikhawm nap lo Singpu hi ta leh, Kimkim hi ta leh Topa in a omna mun tekah damna hatna Topa in a thakin ah hong piaksak ta hen. Ngalkap training man a i lam hong zuan pak, Pi Khai na om hia? Hong ding sin aw, khutbet nang pia nuam ung ei. Ngalkap mel zaw deuh mai nguai. Ngalkap mel zaw deuh mai. A sam tom met zaw deuh pai ei. In ah, i theih loh kal in ah training a na man hi in ah, Khaisen zong a sawt lo in ah, galkap lut theih nang lampite Topa in hong honsak hen la, Sangpi zong a pai khin hi in ah, Topa mah in ah lawhcing in ah, training zo in Topa in gualzawhna hong piaksak ta hen. Hai le nguai, Topa in thupha hong pia in ah tuni ei teng i kimuak ma in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho muak photphot ni in ah, i vekpi in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci-in ah thum vei awng khawm lai ni. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Sia Kamte zong, Huaihuaite zong cidam takin ah, inn hong tung nakpi takin ah i lungdam. Tua tak ciangin ah, tuni in ah eite lakah la hong sa, phatna la hong sang ahi a, Kimpite innkuan hong ding hen aw, khutbetna tawh a den ciang amau kicing zawn kimeihset hen la maw. En ah, lungdam hang ei. En ah, kimuh loh bang sawt in ah, naupangte bang thum na hi in ah, Topa in thupha hong pia hen aw. En ah, khui hong pua to kha lo. En ah, khui hong zuak in ah, khui mah tu khan pia pak sin. Den ciangin ah hih sunga khui sunga late mah hong sa in cin, hih khat pen 20 hi in ah, Pa Nunpi Secretary pu tungah ap hang in ah, ei pawlpi adingin ah bangbang ahi zong tagah sang huh nangin ah ka ministry uh hi ci ahih manin ah, i pawlpi in tha pia ciat ni. Secretary pu in ah 20, a val khong in ah a mawkna nong pia ding a, en zong a mawkna in ah 20 mah pia kik ding hi hang ci. Tua pulak nuam ing in ah, Topa min phatna ahih manin ah, ngai le hang supna om lo ahih manin ah tha pia ni cih den ciangin ah zong a man, chairman te tungtawn in ah phatna la mah hong sa hong innkuan un ah, tua ahih manin ah nakpi takin ah lungdam. Topa in ah a tate hong zatsak in ah, la tawh Topa hong piaksak, amau phuah, amau sak mah hi ngiat ahih manin ah, hih tungtawnin mimal nuntakna in phattuamna i ngahna suak hen la, hih ministry a sep sawmna, tagah sang a huh sawmna tungtawnin lawhcinna Topa in a thakin ah hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam. Tua tak ciangin ah hong kikhawm thak nguai, i kim i kiangah tuni ka khatvei kikhopna ci i om hia? Om lo maw? Khai le nguai, na taklam a te na len inla, a liang na beng kheukheu inla, nang kong muh ciang tha ngah ngiat ing na kici dih uh. Halleluiah. Amen. I kimuh ciang tha ngah ngiat ing hi hang. Halleluiah. Vei khat ciangin ah i heh hong a suahte, i zi i tate nangawn kimu mel lo a kipaisan valval thei hi hang. A kimu nuam ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih man i kimuh ciang tha ngah ngiat ding hi hang. Pasian tanu, Pasian tapa i hi hi. Halleluiah. Midang i it zo kei zongin i kianga khat i it zawhna in Pasian ta i suahna ahih manin ah, tua dingin Topa in thupha hong pia hen la, i kimuh loh ciang i kiphawk mah bangin i kimuh ciang tha ngah ngiat ding hi hang. Halleluiah. Khai le nguai awngkhawmna na vei lamah teng ci veng maw, tua pen tun i tak lamahte kiangah na maitaina nong suaktasak hi na ci dih vo. Halleluiah. Nupa hak kihaute bang ai leh tua teng tawh i nuih suak zia veng, kilem zia veng. Halleluiah. I maitaina nong suaktasak. Zanin ah khangno hunah thuman in ah hong suaktasak ding hi a cih mah bangin i nuntakna sungah maingumna nong suaktasak loin a yang i mai a tai limlim nak le i ngiatte khat a suakta ahih manin tua zong mission pi khat hi. Halleluiah. Topa in ah a maitai zo ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hai le nguai, tuni-in ah maikum ZBCM Youth Camp a dingin ah Victory building kikawm in ah tua lai-ah mi khat ciangin ah dollar 300 tah bei ding ahi hi. Mi 170 a tawm pen i phak kul a, tua a dingin ah tu-in ah mapang in ah thu a ngen i hi a, July kha kal nihna hun sungin ah Sia Thang Pu tawh hun nei in ah i nu i pa, naupang, ulian uham ciam lo in ah 175 tungsiah i phak kul ahih manin innkuan innkuan in ah Topa thu sin dingin ah a kizawn nuam hi hang. Tua lai munah amau in ah an hong pia ding, mediate zong hong pia ding, sawngvante zong hong pia ding ahih manin ah ei sum bei nawn loin a hang mihing khat ciangin ah 300 ta a bei ding ahi hi. Tua ahih manin khangnote hehpih takin hong kahto photphot hen aw nguai. Tuni-in ah i thaneih zah tawh maikum sungin ah a zit cian i piak zawh nangin ah ci-in ah khangnote in lunggulhna nei ahih manin ah nung in ah khangno tengin ah fund hong zong in ah tua lai-ah hih mi 175 kim i vanzat le Sia Thang Pu i lamsap le i letsong teng le tua bet ahi zong bang van a kisamte i bawl nangin ah 60,000 le 70,000 kikal i beih kul hi. Tua ahih manin tuate i ngah nangin ah mimal panin ah zong kikhon thei ahi zongin ah u le nau, nih le khat, thum le li, a phate a dingin khat veivei hamsa thei ahih manin ah eimah nu le pate mihing khat 300 ahih manin ah sponsor in ah tukum i piak zawhna uh le maikum kingah in ah ahi zongin khangnote na lunggulhna uh tukum mah in ah ciam in ah thu ngen ngen in ah tua hi leh i sum mah zong hong cingkhol leh tua hi leh Topa nasepna zong i thunget dan zong hong nuam semsem ding cih lunggulh lua uh ahih manin ah tua upna kamciam dong ding hi hang. Hai le nguai, tuni-in i ta i naute a pianthak ding, Topa tawh kinai ding deihsak ngiat ding a ci teng khut lam zeizai dih ni ei nguai. No teng beng eng le lam lai, lam lai. A kituakin beng ziahziah ni ei, halleluiah. I bet ziahziahna in i ta i naute i sanggamte pianthakna hi ngiat ta hen. Tua ahih manin ah khangnote hun tomcik khat pia ni in ah, tua tak ciangin ah secretary pu ahi zong sumkemte nih, i pawlpi sumkemte nih ahi zongin ah hong kahto hen la, eimah i Topa adingah i mapan sawmzah, thungetna i kihel sawmzah pulak khawm in ah tuni-in ah kamciam khat dong ding hi hang. Tu le tu piak hi lo in ah, tu-in ah kha kua om lai. Kha kua om lai ahih manin tua sungah i piak ding ahih manin ah, mihing khat a tawm pen 300 pelh lo a bei sitset ding hi. Siate, i siapa, i zinmangpipa Sia Dam Khua Thang i a nekpa lo hi cih tua hong pulak nuam ing ei khangnote. Tua tak ciangin ah, pai phei lai, pai phei le, pai phei. I sumte pen, sumkemte tungah i pawlpi zel tawh kikhak thei ding a, camp, CAMP, cih camp at in ah, i piak hun ah tua khak ding a, i pawlpi i sumkem huhte in ah, hih sum teng i piak masasak hong letsak ding hi cih tua a thakin ah kipulak nuam hang. In ah khangnote lampang panin kam khat kam nih pulaksak lai ni. Lungdam ei leh. In ah, nunga mete hih camp ading 2026 ading a November Fair i hih ziahziah tawh kizui in ah, sum teng khempeuh tena siapa in hong gen dan ah hih camp ading pawlpi sung panin ah, sumkemten tavuan hong la ding ahih manin ko tua hun ah i ngah, a teicha bel tun hoih takin ah na hih lai nungin a tamzaw 4,000 kuam hi ding maw. In tua khempeuh zong, pawlpi tungah apna tun hong nei pah le hong hoih ding, bang hang hiam cih leh tun sum zong khon nuam lai i ciang mete. In, ko i president hong pai hen la, tua khit ciang San Kim in zong i lai ip hong pia, hong pia to inla tua khit ciang pawlpi lam panin a sum kem ding Pa Tuang maw? U Tuang maw? U Tuang in hong sansak hen aw le, i sum neih teng maw? I ngah teng hi. Khut beng ziahziah ni. Dap phah ding 4000 kuam a kinei hi na. I vekin i sep khop mah hi cin zong gen nuam ing ei. Hih pen zong a sum hong tawm pian dingin a zel cih dan hi na, a thu dan a kipia hi ang ei. Cih dan hi maw tua teng. Ina, khangno makaite zong pai to pah vo lawmte, siapan hong sam ai ciang pai ding, ding pong leng hoih ding hi. Ina, in hih teng a pen, dena siapa hong gen dan a, i camp pen 2026 maw, mai kum hi ding. July kha ni 8 pan 11 hi ding. Ni 8, ni 10, ni 8, ni 9, ni 10, 11. Mete, ni thum sung hong hi ding. I zat nang ding a mun pen hi leh Victory Camp ah hi ding maw. In a tamzaw pen en i biakinn ah kizang den. Ai kei le zong a nai zaw kizang den ahi zongin ah, tuna pen Victory Camp ah hong hi dingin ah, hih i sum i hihna hang pen bang hang hiam cih leh amau hong pai ciangin ah, regulation, amau i rule cih dan tampi tak hong om in ah, November kha, December kha, January ci a i sum i piak kul om maw. In tua hang a zong hih a kihi hi ci-in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciang dena siapa gensa dan a, mi khat ciang 300 hong hi ding, mi 175 limlim phak kul ding ahih manin ah, tua zong thupi mahmah ding. Registration zong kong bawl khin a, tuni hun man ciangin ah registration zong i Viber sungah hong khak pah ding maw. In hehpihna tawh, dena hong kigen zong hi na, ahi zongin ah hih camp ah pen hi leh youth camp i ci a mete. Youth camp ahih ciangin ah 7th grade, tan 7 pan a tungsiah pai thei ding maw. Tan 7 pan a kum hi lo zaw dingin ah, tan 7 a kah laite zong kipai thei ding, a tungsiah hi dingin ah, tua dena kong gen registration, i register kul ngiat, pai ding maw, pai lo ding na lunghiang ah ahih leh zong na register leteh hoih zaw ding maw, bang hiam cih leh, den lam ciang ut lo ahih leh zong ei a ding a, i count dan pen hong senpi zaw ding. Bangbang ahi zongin ah mi khat ciang 300 ahih manin ah, hoihtakin ah register hih thei leng pen, ei lam pan a kisam lai om leh zong, a pua lam pan external hong pai nuamte bangzah piasak ding cih zong hong thupi peuhmah ding ahih manin ah, hih register ding pen November kha sung maw, tuni pan kipan November kha a man dong pen hong kihong ding hi ci-in zong hih teng panin hong gen beh hi ning ei leh, lungdam ei leh. Hello. Tua November kha sung bang mi i cin tuak zawh kei ah ahih leh midang, pawl dang ahi zongin ah, ZBCA sung pan ahi zongin ah i sap kul ding, bang hang hiam cih leh mi 175 i cin kul. Tua ahih man innkuan kuan in ah hong sign up lel un, Topa in hong sik ding a, fund tuni-in ngah ding hi hang. I ngah nai kei leh zong zong to lai ding a, nupite, mission-te zong lawk to lai lel ding hi hang. Innkuan kuan in ah a kihel dingin ah, nu le pate in ah zong na na sign up un cih zong a thakin ah hong pulak nuam ing, kuan khia ngiat ni cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing ei leh nguai. In ah bangbang hi leh, i fund pen tu-in ah 70,000 bang i deih hi in ah, tua sung panin ah 4000 ngah khin in ah 66,000 tang in ah a kisam ahi hi. Tua ahih manin mimal in dong ciatciat hi lehang, i neih loh manin hong kipai lo ding hi zaw ahih manin, i pawlpi in ah na sem khawm in mai kum a ding cih ahih manin ah, tuni-in ah Topa min tawh hong zawn nuam ing in ah, khangno makai teng in amau a kikupna khat om ngel hi ci-in ah, nung in ah za sim ing in ah, amau a kikupna teng khat vei hong pulak, amau i piak zawh zah ding amau gensang masa ni ei leh nguai. President Pu. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Ya, ya, ya. Mate, tua i zak mah bangin ah, mai kum a ei a pua lam pai khia ding suak ve maw. Tua in ah ka thei khia kei leh hih pen camp i bawlbawl hang pen a thum veina suak ve maw. 2015 nen, 2018 maw, 19 maw, si kei kai zaw tua khit teh tua hong hi ding maw. Kum 10 val lakah a thum vei bek pai khia pan hi manin ah tawm mahmah suak ve maw. Tua hi teh in ah hanciam ding hi hang ci mate. Hi in ah ko khangno lam pan kikupna nei mah ung in ah, a thu ah pen 60,000, 70,000 kisam ahi ve maw. Tun ko khangno makai pen kua om ci leng, khangno makai teng in 1,000 ta sik ding e. Khut beng ni, khut beng ni, nguai. 1,000 ta hi leh bang ci, a huampi a 10,000 ziau. Tul bangzah kisam lai? 50,000, 60,000. Tua pen ko dan mi 10 khawng, mi 20 khawng om ziau leu cin a man ziau ding e. Amen, amen, amen. Pai mahmah e maw. Wow, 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 wow. Ol mahmah maw. Ol mahmah, ol mahmah. Tam ngaihsun lo lo ding. Ka pia zo tam, ka pia zo kei tam ci, ci dan lam hi zo lo na. Pia zo ngiat ni ngei ci dan a ngaihsun zo ding na. Ko dan mi 20 khawng hi leh a man hi ziau e maw. Tua hi ciangin ah nang cia dente kitangkawk sangin ah 1000, 1000 ci leucin man ziau ding e maw. Tua hi na ia. Amen. Khut beng ziazia ni ei. Tua teng hong hi in ciah ko khangno makai teng bel 1000 teng maw. A yang khangno makai teng ka ci bang tukum a khawl thum om ding. Tua teng pen 500. Enen mai kum ciang tua teng lut ding kithei lo yang thum lut lim ding a cia. Tua teng pen thei khawl ding a 500 hi khawl maw. Tua dan a hi, hi na ia. Tua hi, tua hi ia, lungdam ei. Ai mi le. Hai le nguai lungdam ei le, khangnote khutbetna piana Topa tungah lungdam kopi ni ei, halleluiah. Hai le nguai pulak ziazia ni maw, hih lamah zong maih khat khat in nong tawisak uh dia. Ena, Ok, ok. Siate tawh pan pah ni mite, siate, siateng, ya. Ya, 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 ya. Ko zong, kei zong 1000 i pah lo dia mite. Wow, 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 wow. Sia Dang Bawi 1000. 1000 mah in ci ei. Siamang pute lungdam ei, khut beng ziazia ni nguai. 1000 te, siamangte zong. Sia Khai, Sia Tuang om kei ven. Lawmnun pulak lo in tua pen. In pan tai thei veve hi a kam tawm hang. Ei, 1000, lungdam ei, khut beng ziazia ni, kei pulak maw le nguai. I tate a ding maw, ming khat pen 300 hi in. Tua tungah mi bangzah nang sponsor ding, tua pulak ziazia vo le. Sianute na dong na gen tu dia. Mangpite, Mangpite na 1000 ciai takah. Amen. Bela, Bela Tenkuan. Bela Tenkuan 1000. Na sia lua. Everybody 1000. Gen meng meng uh, minang kisap Sia Tuang, Sia Tuangte zong 1000. Wow, wow, wow. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, Topan thupha piaksak hen uh. Na sia lua. Hong pulak ziazia vo, a masa le a nunung kibang lo ding. Tax file zong kideng pa zia thei ei maw, tax kifile ding a sawt lo a. Tu le tu hi lo maw, tu le tu hi lo hi ei. Pa Kam Pu te 1000 ciai. Wow, wow, wow. Amen. Wow, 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 wow. Pa Sing Tawng te 1000. Wow, wow, wow. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. Pa Kap Lang President Pu te 1000. Amen. Wow, wow, wow. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topan thupha piaksak hen uh pula. Ok. Lai-at, lai-at pa gen sak ni ei. 1000 maw, 1000, ok. Pa Nunpi 1000 ciai. Wow, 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 wow. Hong pulak ziazia vo le, khangno makai pa den ciang a kiang vong paito veve ding hi ei. A dan pen a min na. Pulak vo. Ok, Vice President pa, Pa Kapte bangzah, bangzah mi a sam ven ni tu le. 1000 ciai, 1000, ok, ok. 1000, 1000, yes, yes, yes. Topan thupha pia Pa Kapte 1000 ciai. Dawi lo hi. Keimah bang pai phei dih ning e. Na cih ngam tuam khak uh leh. U Khai Mekte zong 1000 ciai. 1000. Na siai, na siai. Amen, amen. Wow, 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 wow. Pulak ziazia, pulak ziazia. Halleluiah. Amen. Topa nong sik ding hi ei, mun dangah mission zong i sep veve mah bang tua pen i mission sepna lianpi ding hi ei maw. Pa Pau Sing ten 1000. Yes, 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 yes. Mai sung lo khulam ziazia, khulam ziazia. Pa Piang Boi ten 1000. Amen, amen, amen. Lungdam hang ei. Papa Thang ten 1000. Wow, wow, wow. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topan thupha piaksak hen aw. Cing dek, cing dek, kei kinaw vo, kituh bawl vo. Na siai, na siai, na siai. Na siai. Pen mah ve. Pa Dal Bawk ten 1000 maw? 1000 ciai. Amen. Amen. Pa Dal Bawk ten 1000. Thupha ding e, van thupha ding e. Dinen van hauhna la ziahziah ve, tun hawm khe ziahziah ding e. Amen. Pulak ziahziah vo, pulak ziahziah vo. Pa Mungpi Cingkok ten 1000. Wow, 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 wow. Lungdam hang ei, Pa Mungpi te. Vantung hauhna kei sung hong pia hi. Halleluiah. Amen. Amen, amen, amen. Hong pulak lai vo, pulak lai vo. Pa Ve Mung ten 1000. Yes, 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 yes. Lungdam ei, lungdam ei. Nop ci ei, nop ci ei. Pulak ziahziah vo. Koi lamah, koi lamah? Nong pulak vatvat kei ua le kei man seh ziauziau ding kai. Pa Mangte Siancingte in 1000. Lungdam ei. Lungdam ei, lungdam ei. Hauhna huih a nun laitakin awng khia ziahziah in. Amen. Amen, amen. Ngahna sangin piakna lungdamna om zaw hi. Lai pan hong ente zong kingah maw, lai panin ah, tua tak ciangin ah, galkapte zong. Wow, wow, Sia Mang, Sia Mang, Sia Mang. Hey, hey, i lam kuam lam en dih ni e, no en mahmah kei uh teh. Limit ve ta. La Khupte 1000. Pa La Khupte 1000. Amen. Na sia lua. Na sia ziahziah bek. Hong pai toto lai, hong pai toto lai. Lawmte thu ngen ngen lai hi. Hi tan zong, hi tan zong lamen pian e. Kam tuam pau tawh a sung tawngah thu a ngen ziahziah hi. Bangzah ka ci tam maw, a ci a lo buai lo mahmah ta pawlkhat om. Usuaksak ta in. Ya, Huaino Mangbawkte 400. Wow, lungdam ei, lungdam ei. Hoihnu Khualpite 500. Wow, lungdam ei, Hoihnu Khualpite 500. Online panin ah hong pulak, online pan hong ente zong kingah ei maw, sushi a zialte ahi zong, sushi a neite ahi zong maw. 2015 la youth camp sa hong nasia zaw ding hi. Amen. Pa Tuang Khawm Siamte in 500. Halleluiah. Oh, khut na meng ziahziah vo, Pa Tuang Khawm Siamte 500. Pa Nang Khualte 1000. Wow. Na sia ziahziah bek. Pa Nang Pau Boihte, Pa Pau Boihte 500. Khut na meng ziahziah vo nguai, a bet sini, a bet sini. Mungno Zahlangte 500. Pa Deih Suante 600. Oh, na sia lua. Pa Khaipi Khuai-a pute 500. Oh, na sia lua. Kitu bawl, kitu bawl. Na sia lua. A ot nuam ei maw. Tualsaw la i mat lo sang nuam zaw pek ei nguai. Khamangthang man ding hi hang e, awng ziahziah ni maw. La kimawk mat thei ta lo a maw taw. Ya, Pa Pau Hau Bawite 500. Wow, na sia lua. Honpite in 600, Pa Lian Phu, Honpite in 600. Pa Lian Phute maw 600, lungdam lua. Pa Hau Thangte 300. Wow, na awng ziahziah vo. Tua i awt ziahziah pen a sa hawlhawl hi hang e, halleluiah. Nu Manpite 500. Wow, na sia lua, awng ziahziah, awng ziahziah. Pa Lang Khente 600. Wow, na sia lua, lungdam lua. Pa Lang Khente 600. Pa Kap Singte 500. Pa Kap Singte 500. Halleluiah, amen. Khangnote bang tha ngah lua, nui zeizai ngin ei. Ya, Don Nu Ne Mungte 600 mi ni ai. Oh, na sia lua, lungdam lua. Pa Lian No Kim Bawite 500. Wow, na sia lua. Ya, Siamah Nem Bawite, Pa Suan Liante mi ni ai 600. Wow, na sia lua, lungdam lua. U Thang Tawngte 300. Wow, na sia lua. Oh, Pa Pau Khekte 1000. Pa Pau Khekte 1000. Na sia lua, lungdam lua. Pa Pau Keu Nu Dimte in 300. Wow, na sia lua. Sia Billy Kamte 500. Wow, na sia lua. Tualsawl a nuam pawl hi ei. Halleluiah. Khamangthang Topa nong mansak ding. Kha a hawlhawl, sa a hawlhawl hi hang ei maw. Hong pulak vo, pulak vo. Khat takin ka heh suak 5000. Hi laitakah Pa Thang Khek Khawlte 1000. Wow, lungdam lua. Online pan om lo maw? Pa Pau Khekte om khat om khin maw? Keng pulak vawh le 100 ahi zong, 200 ahi zong, 500 ahi zong, 1000 ahi zong, 2000 ahi zong mate. Pulak lai ni maw? Hiah Nu Dim Ngo in ah 100 ci e, a cash tawh hong pia pah ning ci e. Oh, na sia lua, a cash tawh a pia masa amah hi ve tuni an maw. Amen. Lungdam mahmah ei. Sia Pum 500. Oh, na sia lua, Sia Pum 500, na sia lua. Kigen thei lai hi ei. Vak leng, an sang zong kikaikhawm thei lai lel ei. Don Nu in ko innkuan 600 ci ei. Wow! Na sia lua. Nu Vung Bawi na 100. Cia dan aw Pa Khai. Sayan, sayan soh nai lo hi maw? 200, 150. Come on. A lompi pia kei zongin ah pek khat pek nih tawh kihel thei ang ei. Pa Liau Kap ten 200. Oh, na sia lua, lungdam lua. 200. Pulak vole, pulak vole. Oh, Pa Dongdong te 500 ci, Pa Dongdong te 500. Na deih zau cing nai a ci pa. Tang Tung Khup in 80 cash tawh hong pia ei, kheukheu bek ah. Oh. Ia, Sia, lungdam lua, na sia lua. Sia Kam Mung te 300. Oh, na sia lua. 20 zong kipia thei. 20 maw? Na sia ei. A mophu bei lian ei ve maw? Hih laitakah Pa Lang Mang te 500. Oh, na sia lua, na sia lua, na sia lua. Siamah Khawl Pa Khual te 300. Oh, mi khat ai. Tawngtawng in zong a omna mun pan 10 ci a, U Kim Vaikhak ei. Amen. Pa Mungpi Kim Nu te mi nih ai 600. Wow! Oh, na sia lua, lungdam lua. Okay, minute 5, minute 5 ciang da kho a, i lungsim ah, i lungsim thungetna man ci ni na. Minute 5 ngak lai nung ei maw? Topa'n pia zosak ding, thu ngen ding, Topa'n i campaign, tun i pawlpi phuh zawh kum thum i bawlna, thum vei i bawlna dingin ah Topa'n kha khat lawhna lianpi hong tungsak ding hi ei maw? I om lai hiam? Nu Lun 100, Nu Lun in 100. Oh, Nu Lun 100, A Tuang 500 ci. Oh, na sia lua, na awng ziahziah vo. Nupi makaite bangzah seh dih a, President Pu? Nupi panmun lente mai kum a ding. Khangno part time semte an dong 10, 20 pia ziahziah lai ni, part time sem tam mahmah i hi ing thei ka hi maw? Dai dide, Zan Siangtho. Thu na ngen ngen lai vo leh. 100, 200 a pia nuam, a pia zo ding i om lai hia? Ma Siau 50 ci ei. Oh, na sia lua, na sia lua. Na sia lua, na sia lua. Ngamdai siang e. Khai le nguai, den ciangin ah i ngah zah, a huam khat a gen ni in ah, i ngah dong dongdong ding hi mai maw. Tua pia nai lote in zong pia ding in ah, tu le tu a piak ding hi lo in ah, hih camp i man masiah July kha kal nihna ciang a kipia ding, fund zong kizong lai ding ahih manin ah, a kam tawh upna tawh a pulak ngam khempeuh Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Topa in ah pawlpi sungah khamangthang tampi i matna Topa in hong hisak hen la, Topa in ah ama hoihna mu in ah kha thupha, lei thupha, van thupha i ngahna i Topa in hong hisak ngiat ta hen. A cian in ah i gawm thei pak dia. 4590 upna kamciam maw? 180 cash hi in ah, tua gel gawm leng 44770 hi in. November Fair pan a 4000 khawng ahi a. Tua hi leh cing phial maw? 48000 val. 48770 kingai. Lungdam e, lungdam e, khut beng ziahziah ni eng maw? Lungdam e le. In ah, i Topa in ah mi 175 ai ding tun hong cingsak ding hi ta. Ahi zongin ah, mi 200 bang i phak leh tuate a dingin ah Topa in fund hong zongsak ding a, Topa in hong mu totosak ding hi ei maw? Ken a piakhiate mimal kim a dingin ah thungetna hong nei ning ei leh. Topa Pasian, mai 2026 ah Even Thangpu tawh Topa, nangma nong itna thute tangko in camp-te neih dingin ka ngaihsutna uh ah, mi 175 pan a tungsiah a khel ding geelna le tupna le kitangsapna hi a, tuate adingin a kitangsam sum le paite hong pia khinta na hih manin Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw Topa Pasian, nekna dawnna ahi zongin vai kisamte vanlai nang a kitangsam lai sum le paite zong tuni-in nu le pate lungsim hong lawng lai inla, pek khat pek nih pan kipan, 100 200 ah, aw tu pan kipanin camp dong ciangah nangma Kha Siangtho in mimal kim tungah Topa piakkhiat zawhna Topa a thakin ah hong nguan ngiat ta in. A kihel dingte nangmah tawh kinai-in kha mangthang, aw mi mangthang nangma sungah nuntakna thak ka ngahna uh suak ngiat henla, bekdom loin Topa Pasian hong piakhia kamciam ci-in upna tawh a pulak kammal tung uh ah hih sangin a tamzaw piakzawhna khut le khe sepna bawlna nangman thupha hong piaksak ta in. Aw nangman Topa, hih kamciamna hangin innkuan sungah, aw Topa Pasian, neihsa lamsate kibehlapna suak henla, pawlpi mi sungah gupngah mi, tuiphum mi, aw nangma kha thupha a ngah mi a kibehlapna thupha kong honna suak ngiat ta hen. Upna tawh ka pulak ngam mah bangun Topa, ka hih pawipi, hih camp nuamtakin ka zawh dong uh nangman gualzawhna nong piak nang leh a kamciam mimal kim nuntakna sungah nangma nopna daihna thupha sak ding utin, suan dang muan dang nei lo, sihna pan tankhia kawm Jesu min tawh thu ngenin na khut kuang muanhuai Satan kiap hong kote biak Topa ka Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah nei leng huai lungdam ei. Ina na lungsim sung uah hong suah a, piaknopna om nak leh, kipia thei tua kipanin ah 100 200 i piak khempeuh pen pawlpi sumkem huh tungah zong kipia thei, i pawlpi zel tawh zong kipia thei ina, kha kua sung nuamtakin a damtakin a kipia to thei hi ci i lai pan hong pulak ning. Pawlpi mimal kim i biak Topa Pasian in a thakin a thupha hong pia ta hen. Tu-in ah i pawlpi church choir khutbetna tawh samkhawm ziahziah ni leh. Pawlpi church choir te a mai-ah nong pai nang un ah Jesu min tawh hong sam i ngei leh. Zang lo pei maw tawh guai. Ina, choir te hi zong ina, kids worship te hi zong ina, khahkhiatna le lungdam kohna khut beng ina, amaute kids worship te khahsuak pah dih ni ei. Khut beng ziahziah ni ei. Ina, choir hong zak nop mahmah, choir hong sate hi zong ina, choir hong makaihsak tawntung, Pa Khai Piang Topa'n thupha hong piaksak hen la, Topa min a phat zo tawntung in Topa'n a tate zong thupha hong piaksak ngiat ta hen. Dena i kamciamte zong i neih man tawh a pia hi lo ina, Pasian in phal man deih a, mission a ding ina nasem i hih man ina Topa'n i sepna i bawlna i zonna vaihna thupha hong pia hen la, a hun tak ciang ina kim tak ina a pia zo ding Topa'n mimal khat ciat kamciam khempeuh thupha hong pia ngiat ta hen. Hihte khempeuh pen eima aituam hi lo ina, Khazih gam zai nading le i pawlpi sungah gupngah kibehlap nading, khamangthangte ina Topa hoihna a muh nading ahih man ina, i hihna khempeuh ahi hangin Topa'n a lamdang tak ina hong sem ngiat ta hen. I hunte a banah paito ni ina, tuni ina, a kizom ina samsuak nuam ing ina, a masa ina Sia Billy Kam ina, Ok. Hiah Siamah Kimpite ina maw. Ina hong kahto photphot dih vo. Khut beng a tawh muak photphot dih nei guai. In Siamah Kimpite ina amau a gen nop bangbang hi zong ina, a sak nop bangbang, hong sut, hong zai, hong khiang hen la. Tua khit tak ciang ina mangman ciang ina Sia Billy Kam ina, thugenna tomno ka deih ciang ina amah zong, kei hong kah kik nawn lo ina khut beng a tawh amau teng a muak khawm pah hi ni ei. Halleluiah. Tuni ina hih lai munah no teng tawh a ithuai mahmah Pasian it a ta teng tawh Topa'n ama min hong phatkhawmsak theih man Topa'n minthanna khempeuh tang masa ta hen. Hih banga hun hoih hong pia ahi Siapa, Sia Thang ahi zong Sia, Siamah khempeuh le pawlpi mi a kuamah tek tungah zong nakpi tak ina lungdam mahmah ung cih lungdamna thu hong ko ung. Lungdam mahmah hi. Tuni kong paina uh hang bel ahih leh dena i siapa'n zong gen khin maw. In tua om kei leh zong pen nidang lima kipana, ka ut det uh hi ina, dena nong muh dan uh nau nen ngeingai cianga naute neu lai koimah pai ki mundanga maw paikhia zo lo, tua dan teng tawh ki-om hi ina. Tun i kimuh loh sung kum 8 sung ina nakpi tak ina pawlpi zong, khangnote bang maw na golgai i muh khak ngei loh zong tampi tak nungak tangval le nupi papi zihziah ta, pawlpi zong khangto mahmah ci i muh manin nakpi tak ina Topa hoih lua, Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Ko bel kong, kum 8 bang kikal sungah mate mi thak ngai, i lungsim pen kintek ngaihsut pah maw. Ina, nidanga i paipai na sai cia nuamsa mahmah ung. Ka lungsim uh zong inntek lungtang mah pua ina nuamsa ung, worship hi ta leh thu le late, sia siamahte thugen khempeuh zong tha ngen nuamsa mahmah ung. Ina lungdam peuhmah in tua ciang ina, tutunga kong paina uh ahih leh dena i gen dan man khui hang bek zong ahi lo mate, Pasian hoihnate Topa'n nakpi tak ina hong musak ina ka nupa uh ina, nungkum a kipan ahi zong nungkum sawn a pan Topa'n la thak tampi tak Pasian, worship la thak tampi tak hong pia ina maw, tuate pen aw hih la thakte pen Pasian a ding ina zang khen ni, hih pen mawk beisak het lo ina Topa ding ina maw, Topa zang khe ngiat leng Topa'n hih pen, Moses pen Pasian in a sap cianga, Moses ina bang ci hiam cih leh, aw, kei mite in hong um lo kha ding hi, a ci ina Pasian kiangah hopih. Ahi hang ina Topa ina na khut sungah bang nei na hiam a cih ciang ina, ciangkhut nei ing cin. Na ciangkhut leilakah khia o a cih ciang ina, ciangkhut leilakah khian gul piang ahi ve maw. Tua ciang la kik o a cih ciang ina, ciangkhut mah hong piang kik. Tua mah bang ina Topa ina a zat nop ciang ina a ciangkhut pen zang ina na lian tampi tak in, tua tungtawna maw, i theihsa mah bang ina, na lian tampi tak hih Moses ina a ciangkhut zangin Topa'n tua tungtawnin vangliatna pia ina a zat mah bang ina, aw, Topa ina i nuntaknate ah zong hih hong kopsa nuntaknate tawh, aw hute, late tawh ama min phat nading ina maw, nakpi tak a gamzai semsem nading zang leng hih pen Topa'n a lianpi in hong zang thei hi cin tua tukum bula kipan thu ngen ina hih pen album khat suah ngiat ding ina tua i ngah khempeuh i Kawlgam ah tagah sangte ah pia khe ni cih tua i thungetnate Topa'n hong dawng ina kha 6 sung ina lakhumte kizo siang thei cih dan hi ina ka pa kiangah zong ka gen uh leh ka pa ina thu, aw hih pen ahih leh hoih mahmah hi. Hih Topa in ah vision hih pen hong piak leh cin thu hong ngetsak in ah tua teng tawh hoih takin ah nung a kipan kihawmkhia thei pawlpi hih Tulsa sung khat khit khat ah ko na pai e a banban ah maw. A senpipi in ah i naupang teng tawh mate pai liailiai kawikawi in ah Topa in ah biakinn a kuana bang hi inteh tua maw. Hong zawhpih in tun i pai nai loh zong biakinn tam peuhmah ei Tulsa. Na om lai maw, nuamsa peuhmah ung ei. Pasian hoihnate gente ci bang hih bangin ah Pasian i phatkhop theih pen lungdam le nuamsa mahmah ung. In ah hih pen khui lei danin zong na kituat kol la, Pasian na i sepkhopna cih danin maw, na tuatsak ngiat un, i mapangkhopna cih danin ah na tuatsak ngiat un ci-in ah hong thum nuam ing, lungdam mahmah hi. In tun, Pasian minthan nadingin ah khat hong sa masa nung ei maw, hih i khui sung i album sungah, Lungdam lua ung Topa cih hi la, ahih leh Topa in ah, ka pa tungah a piak la, ka pa in ah testimony la, a pianthak a kipan tuni ciang dong Topa tungah a lungdamna maw. 79 a tangval no a ka pa hong piangthak in ah, ama piangthak a a innkuan sungah, ka pi ka pu innkuan u le nau sungah maw, amah a masa pen ahih ciangin kuamah in ah Pasian um vet lo. A gen hangah zong kuamah in um sang thei ngiat lo. Ahi hangah, thu ngenngen in kum 4 val khit deuh ciangah ka pi ka pute hong piangthak in tua ciang a banban ah hih dan a Pasian khanlawhna nasia tak hong tun ciang ka pa lungdam lua ahih ciang, Topa aw, lungdam lua mahmah ing. Hih nangma min phatnate tawh, u le nau, hi ta leh suah le khak u le nau in ah leitung buppi, nangma min tawh, leitung buppi kizel ngiat ta hen cih Topa tungah, lungdam kohna le a thungetna la hi. Tua pen i vekpi a dingin ah i thungetna, i tuita i suah le khakte a ding zong maw, i thupha piak ngiatna ei a ding tek na la ni in ah Pasian minthan nadingin ah hih hong sa masa nung ei maw, lungdam mahmah ei. Sianmang sinthu naupang ka san cilin, lungdeih ngaih tengin zu bang hong nial. Laukha vei in langmai luan hi nuling, lungdam lua ung Topa, tu ciangciang hong tonpih Pasian, tu ciangciang hong makaih Topa, tu ciangciang hong gualzawhpih Ebenezer Pasian, na minthang den ta hen, phatna sang pen nang kong pia uh hi. Sianmang sinthu naupang ka san cilin, lungdeih ngaih tengin zu bang hong nial e. Laukha vei in langmai luan hi nuling, lungdam lua ung Topa, tu ciangciang hong tonpih Pasian, tu ciangciang hong makaih Topa, tu ciangciang hong gualzawhpih Ebenezer Pasian, na minthang den ta hen, phatna sang pen nang kong pia uh hi. Sianmang ni bang i thumna kong hong dong ta, sianmang kong tawi za in tamsa in nuam lai zom teng aw. Siansau mang tawh etin lawm khawm ta e. Halungsiam ni sian von tawh i teng aw. Sianmang lungtup tui bang a tun nading, sian sinthu si Lungdam lua ung Topa, tu ciangciang hong tonpih Pasian, tu ciangciang hong makaih Topa, tu ciangciang hong gualzawhpih Ebenezer Pasian, na minthang den ta hen, phatna sang pen nang kong pia uh hi. Sianmun mi bang i thumna tong hong dong ta, sianmang von tawi za in tamsa nun in nuam lai zom teng aw. Siansau mang tawh etin lawng khawm ta e. Halung ciam ni sian von tawi i teng aw. Sianmang lungtup tui bang a tun nadin, sian sin thu sim lei zel in thangsak ni. Halung ciam ni sian von tawi i teng aw. Sianmang lungtup tui bang a tun nadin, sian sin thu sim lei zel in thangsak ni. Sian sin thu sim lei zel in thangsak ni. Amen. Amen. Sian sin thu sim lei zel in a thangsak dingin ah i Topa in ah nang le kei hih munah USA gamah hong puak hi. Zingsang khat short testimony khat hih munah hong hawm ut ing. Zingsang khat personal times, quiet time, Topa tawh ka kiho laitakin ah ka lungsim sungah Topa i aw teltakin ah Topa in ah hong hopih in hong sam in ah bang hong ci hiam cih leh, tua dotna pen hih tengah ka sanggam u le nau note kiangah zong hong dong ut ka hih manin ah hong kithawi hi ung. Bang hong ci hiam cih leh, Kawlgam panin ah nong pusuah in ah bang hong pua na hiam? Bang hiam na kiphatsak nadingin, bang hiam na kizekaisak nadingin na pai ngam lohna, ka hoihna thu, kong itna thu na gen ngam lohna ci-in ah hong hopih a, Kawlgam panin ah ka keng ka kingaihsun leh leiba 10% tawh kipai hi. Puan ci lehang nih le thum a sia, hembek neu khat bek na hi hi. Hih munah no zong khatvei na kingaihsut phat dingin ah tua pen hong keng hi ing. Malaysia hong sinsak in ah kum bangzah hiam khit ciangin ah hih munah hong puak kik hi. Bangteng pua na hiam ci-in ah hong dong a, tua bangmah in ah nik le puan nih le thum a dang bangmah kipua kha lo hi, kinei lo hi, kipua lo hi. Pilna ci leng la kipua tuan lo hi mate. Pasian in ah hih mun panin ah i pai nading a thumna pen vangam bek om lai hi. Tua i pai nading munah bang i keng diam? Khamangthangte kisik kik nading, amah i thu gen ding le amah hong itna gupkhiatna thu gen ding loh ngal a dang ei kiangah i ken ding a dang, i sep ding dang om nawn lo hi, sanggam u le naute. Hih la Pasian in a hong piak ni in ah, "I am the way, the truth, the life," ci-in ah, pasian dangte, mi tampi takte in ah a pasiante uh lawm ci-in ah kisam kha thei lo hi. Pa ci-in ah kisam kha lo hi. A diakdiak ah Old Testament sungah en kik lehang, amaute in ah a Pasian, i Pasian min uh a gelh ding tak ciang nangawn in ah, a nik a puante uh sawp in ah, kisusiang in ah, amaute in ah syllable khat a gelh nading nangawn pen Yahweh a cih nading deih phatak in ah kisa uh hi. Eite in ah tua Pasian pen Pa aw ci-in ah kisam kha hi. A hampha mahmahte i hihna hih mun panin ah la tawh hong sa ut hi ung. Hih la hong sakpih dingin ah Sia Kam tawh a tanu hehpihna tawh hong pai henla, ko teng li in hong sa ding hi ung. Tua i lasak zawh ciangin a maw, siapa na, hih a Sia Kam in maw, aman zong teci panna nei suak in cin, in hih aman ciang ko, aman hih nung in ah lungdam mahmah ung. Mailam ah zong thungetna ah kiphawk den ni maw, no zong hong phawk den un la, Pasian in ah, ama a dingin ah ka u zong hih hong den a hong gen mah bangin ama ding a sap ciangin ah full time a Topa nang a ding hong kipia ngiat ning cih Topa sapna ngah in ah hong ki-ap ciang Topan hih dan a la thak tampi hong pia, to follow Jesus. Nungkik het lo in Topa nangmah na sem ning a cih mah bangin ah sangte Pasian thute hoihtak hong sin, tun nunga kum thum zo in tun hong zom to thei maw. In hoihtak a tua sem sangkah kawmkawm mah Topan hong puakna tantan maw, a lian a neu ci om lo Pasian nasepna mate. I hihna bangbang tawh Topa ding hih theih za semkhia nuam ngiat kai mun un, Pasian in hong kalsuanpih hong zat ngiat nang no. A kuamah tekin zong thungetna hong phawk un cih tuang thum ing, lungdam mahmah ei. Zong nuamsa ung in ah, mailam ah zong nong sap uh leng pai zel nung e. Ciam ni ko. No turning, no turning back. No turning, no turning back. I have decided to follow Jesus. No looking, no looking back. No looking, no looking back. I'm giving him all that I have. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. The way, the truth, the life. Yes, I believe you are the way, the truth, the life. Yes, I believe you are God. Oh, I believe in you, Jesus. No turning, no turning back. No turning, no turning back. I have decided to follow Jesus. No looking, no looking back. No looking, no looking back. I'm giving all that I have. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. The way, the truth, the life. Yes, I believe you are the way, the truth, the life. Yes, I believe you are God. We believe in you, Jesus. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe. I believe, I believe, I believe you. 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 I believe, I believe, I believe in you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe in you. Do you believe in church? Come on. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I believe, I believe, I believe you. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. I have decided to follow Jesus. I have decided to carry my own cross. The way, the truth, the life. Yes, I believe you are the way, the truth, the life. Yes, I believe you are God. Jesu in Topa hi. Amen. Malkim ciat Topa in thupha hong pia hen. Amen. Lungdam mahmah ei le. Khai le Siama Kimpi le Sia John Tunpite khutbetna tawh lungdampihna ahi zongin ah pahtawina pia dih ni. Lungdam hi le guai, kei hong dingsuak ning in ah. Lungdam hi, chairman pa in ah hun hong pia ahih manin ah maw, kei hong dingsuak ahi hi ning in ah, nung in ah, kal khat sung ko nupa, ko innkuan ci leng la, ko nupa bek ei te maw. Ko nupa ci ni in ah. Naupangte la sangkah a um hi mawk ahih tak ciangin ah, gospel ka paina uh Topa'n hong ompih in ah, Topa'n lawhcin takin ah, inn lum lo lum hong zuansak kik ahih manin nakpi takin ah Pasian hehpihna pha ding. In ah, Monday le Sani thungenna pai sia le upate zong na, nu le pate hehpihna tawh na khut hong lam dih un. Tampi tak mah kipha maw. In ah note nong thungetsakna uh, siate upate i zong in ah, i nu le pate in ah, tua thungetna Monday zingsang khat a kong pai in ah, nong ngetsakna Topa'n hong ompih in ah, ka khualzinna uh Topa'n taksa ahi zong in ah, kha thu ahi zong in ah, lawhcinna hong pia in ah, Boston, Massachusetts khuapi ah tung in ah, tua, ka nuphalte, tate, Cingpite, Dalpute zong, amau zong Tulsa ah hih teng hih pawlpi mah ah, mopawi a bawl uh hi in ah, tua laitak ah Sia Cicin dam lai in ah, Sia Cicin zong hih tak ah, letthat uh hi in. Pasian thupha sang in ah, a tung amau sushi khawng sem in ah, tua ei mi inn 20 bang na pha uh in, nidang in ah Dalpu bek hi in ah, Dalpu in a khuapih teng sam in tu in ah inn 20 bang sushi tawh om uh in ah, Pasian zong amaute ompih in ah, sushi sailta hoih thei mahmah in ah, tua hi tak ciangin ah biakpiakna kikhopna zong lawp mahmah uh in ah, nai khat nai nih val vive mawtaw tawh hong pai uh, delh tangtang, khat le khat kidelh tangtang in ah, nopna dan ah lawmte pen thupi thei mahmah in ah, biakinn zong pai kim uh in ah, tua Nipi ni pen zingsang a sun 12 in ah, Lowell International Burmese Church ah tua tak ah va kikhawm in ah, tua tak ah minam tuamtuam hi in ah, Kayin ci dan, Kachin, a siapa uh Kayin, a zi pen Kachin te hi in ah, tua minam tuamtuam ahih mah bangin ah biakna zong background tuamtuam om in ah, tuate Kawlgam a Buddhist te khawng, Muslim te khawng, gambel a hong pai cih dan sai sia minthang pawlkhat zong Kawl kumpi in ah mat le het ding a a zon kei zong tai a, tua lamah a tung honkhat zong om. Tua ciang Iron Cross a Khimautan, base tum Khimautan zong tua na om, a innkuan a na om uh in ah. Ci bang dan hi in ah minam kim, biakna nam kim bang tawh tua mun san ah Topa'n zong hun in phang pia in ah Jesu Khazih lungdamna thu zong ka na gen thei. Halleluiah. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciangin ah, nitak tak ciangin ah zong ei mite kikhopna tua biakinn sung mah hi in ah, ei mite pen sun teng sushi sem uh ahih manin ah, nitak nai 10 le lang in ah biakpiakna nei in ah, amau pen New England Christian Fellowship ci in ah, nidang in ah bel amau teng kikhawm in ah, pawlkhat Shalom pawlpi pan, pawlkhat Atlanta Zomi Lai zong pawlpi pan cih dan, pawlkhat AG cih bangin ah amau munsan pan a sia teng uh pai a va veh zel dal hi in ah, a yang tutung bel amau pawlpi a nei khin uh suak in ah, tua sia zong sia piang in ah, tu kum thak in ah a na cial uh hi in ah, tua mun ah zong Topa'n hong ompih in ah, Topa'n i thungetnate Topa'n hong lawhcinsak in ah, tua takah zong mi tampi tak hong ki-ap in ah, tua takah pen a dimlet nuntakna, a dimlet hauhna khanlawhna cih thu hi in ah, lawmte pen tha ngah kei uh in ah, amau pen bel en hi takah i cih pen, upna tawh i cih pen bang hi ta, hau zo, dam zo, hau zo, pil zo, hoih zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo cih hi ven maw. Amau pen 10 val bang pha uh ei ve. A cih uh pen nasia, ei sang pen nasia zaw lai uh. President suak zo, millionaire suak zo, billionaire suak zo cih to hi toto mawk in ah. President suak ding mawk tu bang a amau upna tawh na gen ngen kei uh hi in. Thupi sa ing. In ah tua hi tak ciangin ah, a zing ciangin ah tua Kawl pawlpi a siapa Sia Kuli in ah, amah pen Phu Kayin hi in ah, Kawlgam ah Zangkong ah Cimin Dai ah Phu Karen Lai Siangtho sang ah zong sang siapi a sem hi in ah, tua pan sia aw, na pai nopna om leh hong gen in, Judson Center khawng na pai nop leh ci in ah. Aw, Judson Center nong paipih zawh ding leh lungdam ing ei, tua mun pen ka tun nop zong sawt in ah ci in ah. Ka ngaihsut het loh khat pen tua siapa i hun hong piakna tungtawn in ah, a zing ciangin ah Judson, Adoniram Judson hi in ah, a tamzaw nu le pa in zong thei khin ni ci in ah, thei khin ni in ah, a yang khangnote pawlkhat in ah a thei kei, a thei nai kei vua leh tua Adoniram Judson pen i Kawlgam ah missionary, Germany in ah hih Baptist sung panin ah American Baptist missionary a masa penpen a hong pai hi. In amah mah in ah bel RC khawng zong, i Catholic lam khawng zong om kha in cin. Ahi zongin ah first missionary ci leng kikhial kha ding ei teh, mate, tuiphum sung pan a ka cihnopna hi in ah, amah pen a khat a masa pen hi in ah, first American Baptist missionary hi in ah, Adoniram Judson pen kum 200 val bang pha khin ahi ve, Kawlgam ah hong tun zawh. Hi in ah tua amah i a pianna birthplace, a suahkhiatna mun, tua pen tua kum thak in ah tua kim a om, Boston kim a om ei thu-um mi, minam kim in ah tua a pianna inn pen hong kizuak tak ciangin ah amau committee teng in ah tua a na lei uh hi in ah, tua mun pen the birthplace of Reverend Doctor Adoniram Judson kici in ah, tua mun pen va pai in ah a sung a pua than nih pha in ah va en in ah, en a nopci peuhmah in tua kum lai 1700 le Judson pen 1788 August kha ni 9 ni ah a suak ci leng, amau birthplace ci leng tua a suah ma a na lam uh hi in. Tua pen, tua khua pen Boston pan nai lang hong kipai in ah, a khua min pen Malden ci in ah, tua khua ah a kilam a masa pen pen a nihna hi ci mawk ei ve. Tua inn pen. En tua pen market ah hong kizuak tak ciangin ah tua Burmese community ten na lei in ah, teng 8 val khawng tawh teng 9 dektak bang a na lei uh hi in ah, inn bel lui mahmah in, a yang a, a mun pen hoih in ah, Boston limlim bel thei cian ni in ah, teng a nuai om lo, tua lamah innte pen ci bang dan hi in ah. En tua sung khawnga nidanga Kawlgam hong pai ngeite, missionary-te cih khawng, Kayin lakah ahi zonginah, Kachin lakah, ei Khamtungah cih bang hong pai ngeite i maan khawng tuanginah, tua khit tak cianginah amau i tangthu khawng kigelh zihziah e maw. En tua khit tak cianginah Kawlgamah the first Burmese convert mate, U Naw, U Naw cih lim zong kisuanginah, tuate a tangthu khawng zong suanginah, Kawl Buddhist ngiat a piangthak masa penpen Kawlgamah. Tua suak ka et tak cianginah ei lama hong pai i sangmangte, Dr. Joseph Herbert Cope te pawl le Reverend and Mrs. Nelson te pen mukha lo e. Ken zong ci pah e, sia, ကျွန်တော် Tedim ဘက်ကို လာတဲ့ missionary ကျွန်တော် မတွေ့ဘူးနော် ဆရာ အဲ့ဒါ ဟုတ်လား ci, amau bang zong an tel khol lo dan hi tuak inah. Tua ciang ken zong genpih in, tua dan tua dan hi inah, Carlson bel om bilbil in, Carlson bel hi ci mai ni, Khalkha lakah a na tung masa hi inah. En Carlson lim le tangthu bel om inah. Tua lo ei lama hong pha, i lai hong bawlsak mate, beisa kum 10 inah Cope Centennial Jubilee ci a hi Tulsa ngiata i bawl, tua i phawkna i bawl, tua i tangthu le a maan khawng om lo ciang kei ka lungkim zo lo. Inah bangbang sia, ကျွန်တော် ပို့ပေးမယ် ci inah tua teng tawh i Judson, Joseph Herbert Cope maan le a thu teng khak in, tuate Reverend Nelson zong khak in a maan mu lo in, zanhal ni inah Zomi innpi ah, hia Upa Nunpi kiang ka va hawh leh aman na kem lian e, ei dik lian e ci inah, tua aman a maan hong khak inah tua teng khak in, tua khit ciang a zing cianga siapa inah ကျွန်တော်တို့ board meeting မှာ ကျွန်တော် အကုန်လုံး maante ahi zong a thu a la teng khempeuh na na puak khin ing inah, board meeting ဆုံးဖြတ် khit tak ciang inah hong kisuang thei pan ding hi ci inah. Tua ahih man inah tua zong a lungdam huai thu maw. Inah sangmang Kawlgam hong paite lakah ei lam hong paite hong kisuaksak lo bel tua bel hong hi lo do e maw tua. Ci dan inah, en tua bel Topan tua khat hong semsak ci ni. Ei Zomite a ding inah ci ni inah. En tua sung pan inah aman ah, sia Judson sang na pai nuam hiam, sang kahna ah zong na ut leh ci inah. Ok ci inah tua a sang kahna nai lang bang kipai inah, Andover ci inah a khua min pen, a sang min zong pen Andover Theological Seminary. Hi inah nidang inah Judson te sang kah lai pen Lai Siangtho sang bek hi inah, tu inah pen leitung sang PhD ahi zong kikahna mun zong hi inah. Tua mun sanah pai in, tua sanghuang sung a nawl penpen ah mualbo khat om inah, tua mualbo ah mualsuang khat kiphut ahi ve. Tua pen 1910 kum inah American Baptist Mission Board te inah tua mualsuang a na phu ahi ve. Tua sungah hih sanghuang sunga sangkah training, missionary ding a training a kipia, training ngiat a 248 pha inah, tua sungah sangnaupang guk, tua Adoniram Judson le Luther Rice cihte hi zong inah, hih Africa khawng, South America khawngah a pai a lawm teng, amau teng guk min kisuang inah, a sanghuang sunga, a sangkah sung inah amaute a thungetna, amau a lawm teng tawh tua thu ngen den, gammial pai ding inah thu ngen den sangkah kawm inah, tua mun sanah ka tun tak ciang inah ka lungsim ah hong kilo inah thunget ding le lungdam koh ding inah hong kilawh tak ciang inah lawmnu bel a nung pan a live khawng khahkhah inah, en, a hiang ka lungsim sungah bel bangbang hi zong thungetsak ni ci inah, siapa tawh, sia Kuku Li tawh hi inah, sia Kuku Li ကျွန်တော် ဆုတောင်းမယ် ci in thu ngen in, lungdam kohna mate, hih Judson te lawmte, amau lawmte teng inah Topa tung a kipiakna hang inah, ka gam ka lei uh ah amau hang inah mate, lungdamna thu, hih thu nungta hong pua bek tham lo inah, Kawl laite hong bawlsak inah, Kawl lai dictionary te hong bawlsak inah, Kawl Lai Siangtho zong amau bawl, tuni ciang dong a kizang kuamah i khek zawh loh Lai Siangtho zong bawlsak bek tham lo, amau tungtawn inah Joseph Herbert Cope te zongin, Nelson Topa te zong hong puak ci inah, thu ngen in ah, lungdam ko in ah, Zomite a dingin ah thupha zong ka na dawh hi. Halleluiah. Topa in ah hih mun san panin ah bang hopih hiam cih leh, American ten tanglai tuma kum 200 lai in ah, ci ni in ah, Judson pen 1880 kum a suak hi in ah, Kawlgam hong tun kum pen, sorry, 1788 a suak hi in ah, Kawlgam pen 1813 kum a hong tung ahi ve. Hong tun in ah pen Judson pen kum 25 pha pan in ah, leitung thual ah pilna nei khin, Lai Siangtho sang zong ong khin. Pilna kicing khit tak ciangin ah, aman ah mission pai in ah, mate, Pasian thu a thei nai lo te gamah a pai ahi ve, 25 kum a a tung hi in. A tun phetin a haksatna tampi tak nei, mate, hih language barrier a ci, mate, kampauna ngeina ahi zongin ah, khona kipan a ci uh zong na pah in, a tate nih zong a suak kal nih sungah si hi lai ve. In tua Kawlgam ah kivui uh hi in ah. Kawlgam tun khit zawh kum 6 tak ciangin ah khat ngah zo pan hi mawk ei ve. Dana i cian U Nu mate, U Nu tu dong mah Zangkong khualai zang ah lam a do ah U Nu Memorial Baptist Church kici in ah, nidangin ah Zomi, Yangon Zomi Baptist Church ten ah biakpiakna i neihna mun, tua TBC pian mah maw, tua mun ah a kizang a kikhawm den hi. Nidang ah Kawl Yangon khua sangkang i ten thei ni, tua mun vive, zingsang sim a Sia Zel Khua Suan hi in ah, pawlpi kim pai in ah tua mun pan sa dai a kinei in ah, mate, inn lam pan a lai hong puak hong miam miam ci a tua mun ah kimu kei, van khong kikhak ci bang dan in U Nu Church in, Judson in bang ci hiam cih leh, Kawl Buddhist khat a kikhel ding, a pianthak ding sangin ah ci ahi ve maw. Sahang kam sunga khut i koih pen baih zaw ding hi ci mawk ahi ve. Cinopna pen Kawl Buddhist khat a pianthak ding baih het lo dan hi tuak ahi ve maw. Tua pen kum 6 a phak tak ciang khat hong kikhel zo. Tua khit tak ciangin ah a sawt lo a, numei khat hong kikhel in. Ci bang dan in tua bang teng tawh kum 40 dektak bang pen Judson pen Kawlgam a dinga hong kipia hi zen ahi ve. A sih dong. Tua sungin ah a zite, a zi masa Ann Judson hong nusia, a tate zong si kivui. A zi nihna, a zite zong mipil vive. Hih mi maimai hi lo, pilna siamna tawh a nei vive hi in. A zi nihna pen Sarah Judson. Tua zong tua dan mah dam lo in ah si. Tuate a zi thumna zong Emily. A zi thumna panin ah amah zong kum 62 bang a phak tak ciangin ah, 1850 kum in ah a dam loh mahmah tak ciangin ah, bangbang hi zongin ah, i takah na sih sang ci-a a zi in ah hih US lamah a ciah dingah tembaw tungah a kha, tembaw a tuan khit a sawt lo a, hih i Kawlgam i nemi, mate, Bengal Pinle-aw a ci, the Bengal of the Bay. Tua munah hong nusia in ah, tua panin ah a luang pen tuipi sungah a kipai na hi mawk hi lel hi. In ah tua mah bangin ah, tua danin ah amaute i kipiakkhiatna ka muh takteh, aw, tanglai in ah hih American te in ah i gam i lei a dingin a nuntakna uh, a pilna, a siamna, a neihsa, a lamsa uh sit lo a, a nuntakna nangawn zong piakhia ngam hi mawk ahi ve. Tua ka ngaihsut takteh pen, why not we are, mate? Eite zong i piakkhiatna bang hi ding hiam? Tanin ah sanggampa John Tunpin zong, mate, US i tun khit zawh a gam thumna ding pen vantung gam in i ciah tak ciangin ah bang khut guak a ciah ding hiam? Mate, khamangthang khat beek tawh i ciah lo in ah ci a, Topan a na hopihna thu a om mah bangin ah, Topan tua ngei takin ah hong hopih in ah, Judson in ah na tampi tak hong semsak ei. Kawlgam a dingin ah Kawl lai hong bawlsak, Kawl dictionary hong bawlsak, Lai Siangtho, Kawl Lai Siangtho hong bawlsak. Bek tham lo in ah Kawlgam ah a kitangsam sang ding Judson College, Judson Church, Judson Center, ci-in ah tuni ciang dong Zangkong တက္ကသိုလ် a cih nidangin ah Rangoon Arts and Science University a kicihna pen Judson College ahi ve. Kumpite'n a teng khit tak ciangin tua tuni ciang dong a na zang suak uh. Tuate Judson Church ci-in ah tua sanghuang sungah, mei sungah tau sangpi khat Judson tuni ciang dong tua munah MCC, Myanmar Christian Council te'n ah phual a sanna uh hi-in ah tuni ciang dongin ah kizang in ah sangkah lai-in ah tua tekah worship, chapel service a kinei zelin tua khit tak ciangin ah Yangon khua sungah mipil miliante i mopawi khawng ahi zongin ah bangci a i sigalna khawng ah zong kizang ci bang dan hi-in ah tuni ciang dong kizang lai. In ah bangmah lui bel lui mahmah ahi hang a, a sungah pen, a sung pen gol mahmah in ah tuni ciang dong pen zatpi a kizat lai. Hi-in ah a sangte, a college-te, a church-te, Judson Church-te, Judson Center-te tuni ciang dong kizang. Bek tham lo Judson min tawh hospital tampi tak zong kiphuan in ah Judson min tawh Mawlamyine khawng, Tanintharyi Taing khawng ah tuamtuam ah biakinn zong tampi tak kilam in ah, in kum 40 sungin ah mi 7000 val amah tungtawn in ah hong kikhel in ah pawlpi ahi zongin ah biakinn ahi zongin ah tampi tak hong neikhia in a nuntakna hong piakhia hi cih tuni in ah tua ka phawkkhak teng hong gen hi ning in ah, in tutung ka paikhak pen ka lungdam mahmah in ah, nunga ka dissertation bawl mate, Zomi Kawlgam le leitung bup ah Zomite kha khanlawhna thu ci a mate, the Charismatic Pentecostal Movement among the Zomi in Myanmar around the world cihna sungah zong Judson thu zong a masa lamah na na hel kha ing in ah, tua pen a mun taktak, a mun tektek va sik kha ka hih man nakpi takin hampha kisa ing. Pasian hehpihna ka phat hi. Ka tawpna in ah Judson in ah a kammalte sung panin ah khat hoih ka sak khat hong gen leng. Judson in ah tu laitak a gentheih haksatna thuak lopi in ah thupha i san leh na mai-a na nu na pa, na pi na pute in ah gentheih haksatna thuakin nang a dingin thu ngetsakna hang hi. Amen. Ahi zongin tu laitakin ah gentheih haksatna thuak napi in thupha na san nai kei leh zong na nungah na tu na tate in thupha sang ding hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah khangnote aw, tuni-in nang i gentheih haksatna thuak lopi a thupha sangin pilna siamna ahi zongin ah, sum le pai ahi zongin ah, neihna lamna, sum nu sum pa na suahna pen na mai-a na nu na pate i gentheih haksatna na thuakna le hong thungetsakna uh hi cih mangngilh kei ni. Amen. Nu le pate in zong in ah tu laitakin ah gentheih haksatna thuak napi in ah thupha sang kei veng aw na cih khak zenzen leh Topa in ah na tu na tate khang in ah tua thupha in hong luahsuk ding hi. Halleluiah. Galati sungah a gen mah bangin ah mate, na hoih sep ding cimtak kei in. Lungkia loin na sep nak leh bang ci ei ta, a gah pel lo, pel lo in ah na at pelmawh ding hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah camp a dinga i kipiakkhiatnate ahi zongin, tagah sang dinga khui i leinate ahi zongin ah, Topa a ding ahi zongin ah cimawh meigong tagahte a dingin ah i piakkhiatnate Topa in hong mawksuaksak lo ding a, Topa in a hun cin tak ciangin ah tagah pel loin hong musak ding hi cih tuni in ah Judson kammal tungtawn in tuni tua teng hong hanthawn ding Topa in malkim thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei. Siamah Kimpite ahi zongin, Sia Kampi ahi zongin ah Topa in thupha hong piaksak hen la, la ngaih mahmah tawh zongin ah teci panna i man ah Topa in hong pulak uh ahi zongin ah Pasian phatna hong neihte Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam kohna in khut beng ziahziah dih nei guai. In ah nuam i sa ia guai tu ciangciang. Nuam ei mah tawh Topa in thupha hong pia in ah hong kalsuanpih in ah, hih ciang Topa hoihna mu ahih man ah tu in ah Topa adingin ah nuam i sak sung mah in ah piakkhiatna lamah kalsuan ding hi hang maw. In tuni piakkhiatna ah khut beng ziahziah lai dih nei. Ina piakkhiat hun ciang i khut bet pen bel kimangngilh pahpah ina lawp mahmah phalna ngiat tawh Topa dia piakhia ngiat ding, tua leh Topan thupha hong pia ding mah tawh. Ina sumpite apna Sia Khai hong neihsak ding a, tua hun sungin a kitangsam bangbang pawlpi lampang pan, panmun tuamtuam panin a kitangsam bangbang zaksak, thuzaksakna tawh hong zopna ding khutbetna tawh amau teng muak khawm dih ni ei. Sumdong nite a mai hong pai ina sum ap ding Sia Khai. Thungetna nei ni. Itna dim Topa, tuni-in ah nangmah hehpihna, nangmah itna ko a ding kicing hi. Ka nasepna uh a kicing hi, Topa. Aw Topa, tuni-in ah Topa ka sep ka bawlna uh a kicing hi ci-in ah Jesu min tawh a min in siangtho kong pahtawi uh hi. Topa, nong piaksa thuphate sung panin ah Topa, cit piak ahi zongin ah Topa, sawm a khat ahi zongin ah Topa, mission sum ahi zongin ah, building sum ahi zongin ah, tuni-in ah, tuni mahmah Topa ka ngah uh Topa, youth camp a ding ka ngah uh sum le paite ahi zongin ah, tuni-in Topa na khephung ah, na biakinn ah kong paipih uh tak ciang Topa, nangman a siangtho namtui hong sansak ta in. Topa, hih sumte a kizat a kizekna Topa, nangma minthanna hisak inla, Topa, a piakhia mimal kim tungah zong Topa, piakkhiatna sungah Topa, lungdamna tampi tak a om lam Topa, amaute tungah a thakin ah Topa, lungdamna a kisuangsawn lungdamnate a ngahna hong hisak ta in. Lungdam ko-in na khut sungah apin Jesu min tawh thu ka ngen Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, kal khat sung tawntung cidamna hong pia Topa min phat masa ing. Nitak ciang nai 6 in ah regular siate upate meeting om ding hi, biakinn mun thak ah mate, cih tua hong remind nuam ing ei. Tua lo tuni den a a kigen mah bangin ah Siamah Kimpite, Sia Tunpite maw, amau i khui den ciang, kikhop man ciangin ah, a lem bangin kihawm ding hi hang, pangkhawm ding hi hang cih mate, tua siapan zong pulak khin sam in ah, khatvei tuang pulak kik ning ei, lungdam ei. Amau zong tuni hong pai lungdam mahmah mate. Youth service zong om, Wednesday Grand Pool ah maw, Wednesday nitak nupite makaihna tawh service zong om, tua hin Sia Tunpi bang testimony sharing khawng, ahih kei leh lasakna mahmah zong, na hun uh a lem a leng pai un cih mate, Topa min tawh hong muak ung ei, lungdam ei leh. Thuzaksakna kician leh tom ei. Tua dan leklek khawng khatvei ci nuam maw. Hi na, lungdam mahmah hang na. Tu na i vekpi in dingto dih ni ei guai. Koi, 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 dingto phot dih ni ei. Na hi ngeingai pial uh cin. Tu zingsang vot pial in ah, a hi ngeingai teng sing phot dih ni ei. Hi ngeingai teng sing phot dih ni ei. Ihmut suaksa khawngin Pasian thu ngai leng lem lo in maw, i ciah khawng cianga kiheh bak thei e. Ihmut cim lo in hong kipong thei e i ciah maw. In tua ihmut cim lo khawng bia, biakinn pan pusuak in mawtaw sung khawng kiphul thei i ciah maw. Lemkhol lo in ah, na kithak suahsak vo, na ki i ci ziak ngeingei dih lai vo, na kipei gawp vo. A mai-a te, a nunga, sorry, a nunga te, a mai-a te, a el khawng na betsak kheukheu sin vua. A betsak kheukheu dih vo. Om ngeinguai ngen uh ci ei. Ai ve leh lungdam mahmah hang in ah tu na Pasian kammal lam lut nuam i hih manin mah tawh, tuni Pasian kammal hong pulak ding, Vungpi, Sianu Vungpi hi ding ahih manin ah, Sia Tuang in bel ama ngaihno ta mah khiat latlat se ve na maw. Sia Tuang a khualzin pianna leh khat a ready na hi den kei na din maw. Hi na, tuni Pasian kammal ama tungtawn za ding i hih manin ah, Pasian kammal le Kha Siangtho i muak nadingin ah Salom nga vei awng ziahziah ding hi hang maw. Hi na, Salom nga vei awng khit tak ciang amah hong kahto in ah, Pasian kammal pulak in ah, a tawpna lead pastor in thupha piakna tawh tuni hunte a zawhbawl i hih manin ah, ready a guai? Khat, nih, thum. Salom! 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 Salom a ngaih mahmah. Salom! Khut beng ziahziah ni ei. Oi, hi thuai ni a. Hello, hello. Halleluiah. Hun manpha hong pia Topa minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Sia Mang in hong pulakna mah bangin ah tuni pen Kau Tuang hun ding hi in. In amah khualzin a ZBCA Youth OB te min tawh maw, khualzin a Tennessee pai ahih manin ah tua munah nang kei tangin na zang in a cih manin ah kei tuni hong ding thei hi ing. Tua ahih manin ah Kau Tuang tungah zong nakpi takin ka lungdam cih a masa in ah gen nuam ing. In tua khit ciangin ah, siate in ah na U Tuang a om loh hangin ah ko siate om ka hih uh ciangin ah ko hong zang nung ci leh zong a kingah hi napi in ah tuni in ah, siate in zong phaltakin ah hun hong ngahsak manin ah siate tungah zong nakpi takin ah ka lungdam cih lungdamna hong gen ing. I Lai Siangtho sim ni maw, media te in hong suahsak thei leh. Tuni bel a tuamin kithawi ing ei. In den ciangin ah lah ding pawlkhat kiging ka hih manin ah a senpi dingin ah maw, in ka zat ngei loh hi in ah, a lemdan dingin ah ngaihsun hang ei. In i thulu i pai ma-in ah Lai Siangtho Efesa lian 5 sim masa ni maw. I mu kim hia? Khat, nih, thum. Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasal uh thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi ahi pawlpi a honkhiapa hi-in, pawlpi tungah ukna thu nei mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Mun khat sim lai ni maw? Luka, Marku hi zaw ei, Marku a lian 5, Marku a lian 4 a neu 35 pan 34 maw? Khat, nih, thum. Tua ni mah a nitak ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, tui kantanin gal khat lamah pai ni, a ci hi. Tua ahih ciangin a nungzuite in mihonpite nusia-in Jesu a tuannasa gunkuang tungah kahin a gunkuang tawh a paikhiatpih uh hi. Gunkuang dangte in zong amau a zui uh hi. Tua laitakin nakpitakin huihpi hong nung a, tuihual hong omin gunkuang sungah tui hong dim dektak hi. Jesu pen gunkuang nung lamah lukhamkhamin ihmu-in a om hi. A nungzuite in amah phongin, Sia aw, kote si ta le ung phamawh hong sa lo na hi hiam? a ci uh hi. Jesu in zong tho-in, nung nawn kei in, ci-in huihpi thu pia a, tuihualte kiangah, kilok nawn kei un, a ci hi. Tua ciangin huih nun khawlin dai khipkhep pah hi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, bang hangin lau na hi uh hiam? Tu ciang dong upna nei nai lo na hi uh hiam? a ci hi. A nungzuite in lamdang sa mahmah uh a, huihpi le tuihualte nangawn ama sawl bangin a gamta uh hi, a ci uh hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal tuni-in ah hong paikhawm mimal kim khat ciat adingin Topa in a thakin thupha hong hisak ngiat ta hen. Na tu kik vo leh. Siapa in ah, tukal pen Family Alsa Week ahih ciangin ah, innkuan thu zong tawm hong gen in, innkuan thu hong kiging in ci-in ah, ahi hang Pasian hong gensak nop pen innkuan thu hi lo zaw in ah, kei sungah hong phul khat om ahih manin, ahi hang siapa i cih ka man nopna tawh maw, innkuan thu nupa kizopna ah a nop theih nadingin ah thu li khawng tawh, a masa in ah i thulu nuai-ah maw tawh in gen dingin ah hong teel ing. Tuni-in ah i kikupkhop dingin ah kong teel thulu in ah, Jesu in na innkuan huihpi teng hong daisak ding na ut hiam? Amen. Jesu in na innkuan huihpi teng hong daisak ding na ut hiam cih thulu nuai-ah kikum ding hi hang. Dena Lai Siangtho i sim masak ahi Efesa a lian 5 a neu 22 panin ah 25na i simna tungtawn panin innkuan nupa a nop theih nadingin ah, chet li in ah gen nuam ing. A tom a tomin maw, i hunte zong tampi pai khin ta ahih manin ah hong ciakciak nawn kei ning in ah. In, leitungah nupa te pen i hun tom mahmah ahih manin maw taw, bangtan nungta ding cih kithei lo ahih manin ah nupa pen ki-it ngaungau ding hi hang. Amen. Nupa nuam pen, nupa nuam lo pen bang tawh na kigenteh hiam cih leh, khedap a kituak lo a kibulh tawh kibang hi ci. Khedap kituak lo a kibulh ciangin ah nop vel lo cihna hi maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah nupa nuam i suah nadingin ah nambat khatna ah kha lamah a kituak nupa. Amen. Kha lamah a kituak nupa. Nupa, nidang lai-in ah ka zak ngei khat pen bang hiam cih leh, nupa khat pen a kingaih laitak un ah, bangmah phawk kha lo uh, kingai uh ahih ciangin bang dan piang ding, kiteng le ung bang dan piang ding cih zong ngaihsun lo in ah, a biakna uh kibang lo ahih manin ah, tua lai a kingaih laitak un ah khat le khat kiphawk lo uh maw. Ahi hang kiten khit uh, ang kiten khit uh tak ciangin ah bang thu hong piang hiam cih leh, no pawl ko pawl cih hong om hi ci hi. In, pawlkhat in lah, a zi in lah kei pawlte, a pasal in lah kei pawlte ci-in ah amau pawl tuak hong liatsak tak ciang un ah innkuan sung hong nuam lo hi ci hi. In, tua ciangin ah ta khawng nei uh tak ciangin ah a pasal in lah a zi biakna zuihpih thei lo. A zi in zong a pasal ii biakna zui nuam lo cih dan ahih ciangin ah tua tawh hong kikang uh in ah, a tate pen a nu zui zaw ding maw, a pa zui zaw ding maw cih kithei lo in ah, tua bangin ah hong om in lam hong mang uh hi ci hi. Tuni-in ah khangnote in ah maw taw, a zong lai dingte in ah bang hiam cih leh, i kingaih laitak mah in ah tuate kan in ah maw taw, kha thu lamah ka tonkhawm thei mah ding uh hiam ci-in ah, i kingaih lai mah in ah i kisit ding maw taw. In, zi le pasal i neih khit tak ciangin ah, nikten puansilh khek bangin ah kikhek thei nawn lo ahih manin, tua i kingaih lai mah in ah, i kingaih ma nangawn in ah khentat khol in ah maw taw, ngaihsun khol ding hi hang cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Amos a lian 3 a neu 3-na bang na ci hiam cih leh, mi nih thukimna om masa lopi-in lampi ah tonkhawm thei uh ahi hiam? Thukimna om kei leh kitonkhawm thei lo maw taw. Tua ahih manin ah nupa pen i kha lamah i tonkhop theih nadingin ah i kituah mahmah kul, i kal i kituah mahmah kul hi cih tuni-in ah gen masa nuam ing. Khat pen Pasian lamah hat mahmah in ah khat pen hat vet lo cih khawng zong om thei maw nupa kawmkal ah. Tua ahih manin ah tuni-in ah nupa pen i pasal a hat leh zong a zi in ah i dom tuah ding maw taw. I zi a hat kei leh zong i pasal in ah i zi pen a hat theih nadingin ah ci-in ah, i et tuah ding pen kisam mahmah hi ci-in ah chet khatna gen nuam hi hang. Chet nihna bang hiam cih leh, nu le pa vai kithuahkhopna thupi hi. Hih i gen tak ciangin ah a huampi a ka gen nopna hi ei maw. In, i kithuahna cih tak ciangin ah hih US bang diakdiak pen bang hiam cih leh, na kisem in ah nupa hun pen kingah khop ding pen haksa mahmah. In, pawlkhatte bang pen zi le ta tawh hun ngah lo ahih manin ah, a tamzaw pen nasepna hun ngah zaw ahih manin, a zi le ta pen a lungsim sungah om lo zaw in ah, a naseppihte om zaw in ah, innkuan sungah ut loh ding dinmun a tung mi tampi tak om hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah nupa pen ki-it ngiat in ah maw taw, i kikholhnate zong kithupisak ngiat in ah, i ki-it ngaungau ding pen thupi mahmah hi ci-in ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Piancil a lian 2 a neu 25-na sungah bang na ci hiam cih leh, mipa le a zi guaktangin om uh a, maizum lo uh hi ci. Guaktangin om cih ciangin ah leitung thu tawh i ngaihsut takteh guaktang a om pen i ngaihsut tak ciangin zong i lungsim khat ah hong om maw. Ahi hangin ah hih takah a gen nopna in bang hiam cih leh, nupa kawmkal ah ipsim nei lo cihna hi mawk hi. Tua ahih manin ah innkuan sung a nop nading, nupa kal a nop nadingin ah nupa kawmkal ah ipsim nei het lo a maw taw, khat le khat i kitheihpih ding, i haksatnate zongin ah i kitelhpih ding, i kipuakpih ding ci-in ah tuni-in ah gen nuam ing. In, hih nupa pen nopsa kei leng, i nupa in nopsa kei leng bang ci hiam cih leh, bang piang thei hiam cih leh, a dang kilunggulh thei e maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah zite pasalte i neih khit tak ciangin ah, zi pasal i neih khit tak ciangin ah, i zi pen midang tawh i zat khop dia i neih hi lo hi. Amen. Pasalte in zong ngaihsun ding hi hang. Ei pen i zi in ah midang tawh neih khop dinga hong piak hi lo. Pasian hong gawm hi lo maw taw. Tua ahih manin ah aituam in ah Pasian hong piak ahih manin ki-it ngiat in ah khat le khat pen ki-aituam zat ngiat in ah maw taw, i nupa in ah ki-it ngaungau ding hi hang, kithuahkhopna nopsa ngiat ding hi hang cih pen tuni-in ah gen nuam ing. A thumna hong pai zenzen ning ei maw. A dang khat gen nuam leuleu i ciangin ah, hih khit ciangin ah. A thumna bang hiam cih leh, i lungkhamna, lungnopna ah kipuakpih, kithuakpih ding ci. In pawlkhat nupate pen bang hiam cih leh a zi lamah vai khat peuhpeuh om tak ciangin nang lam hi ei, nang va pai o ci thei e maw? In tua ci lo ding hi hang. I nop ni-in ah kinoppih in, i dah ni ah kidahpih ding hi hang. Nupa pen natna satna i tuak ciangin zong a kidom dingte, a ki-en dingte, a kikhoi a kikem dingte hi hang. Tua ahih manin ah hih lungkhamna lungnopna i thuak tak ciangin ah zong i nupa in ah kithuakpih in ah kipuakpih ding hi hang. Puak khop zang na ci hi. Tua ahih manin ah innkuan sungah i nopna i dahnate pen nupa in ah puakhawm ding hi hang cih tuni-in ah gen nuam ing. Nambat lina bang hiam cih leh nupa pen kamkhum tawh kizom ding. Amen. Kamkhum tawh kizom ding. I lawmpate, i zite khatvei ciangin ah, inn khawngah a om loh tak ciang, a vakkhiat uh tak ciangin ah, inn hong tung maw, inn hong tung tak ciangin ah en kamkhum tawh i hopih loh tak ciangin ah amau a inn tun uh nop lo thei e maw? In, itna kamkhum mah tawh kihopih ngiat in ah maw taw, kamkhum mah zang ngiat ngiat ding hi hang cih tuni-in ah gen nuam ing ei. In, zawl i hel laitakin ah, ai nupa hi khin tamzaw ahih manin ah, zawl i hel laitakin ah kamkhauh kizang het lo maw taw. Pasalten zong zite hong hel uh tak ciangin ah suangtum singkhuah hong tawi vet lo maw taw. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih i kingaih lai-in ah i kigen kamkhumte mah zangin innkuan sungah tua mah tawh kiho in ah innkuan nuam i hih dingin ah hanciam ding hi hang cih tuni-in ah innkuan tawh kisai tua hong gen nuam ing ei. In, i thulu nuai-ah Marku a lian 4na pai ni maw? In tua munah i sim dingin ah i vekpi in simkhawm lai ni ei, media ten hong suahsak thei leh 35 panin ah 36 pen maw? Nong suahsak thei uh dia a tuam in ah maw? 35, 36, ok. I muh leh simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Tua ni mah a nitak ciangin Jesu in nungzuite kiangah, tui kantanin galkhat lamah pai ni, a ci hi. Tua ahih ciangin a nungzuite in mihonpite nusia-in Jesu a tuannasa gunkuang tungah kahin a gunkuang tawh a paikhiatpih uh hi. Gunkuang dangte in zong amaute a zui uh hi. Hih munah bang deih ka hiam cih leh galkah ni cih kammal deih hing. Jesu in ah a nungzuite kiangah Galilee tuili kantan in ah galkhat ah kah ni ci-in ah Jesu in na zawn hi. Hih Galilee tuili pen Lai Siangtho a kantelten bang na ci hiam cih leh, zingsang lam in ah 80, 90% pen buaina om ngei lo in ah nitak ciangin ah buaina om thei zel hi na ci hi. Jesu pen hih munah za ah za Pasian hi napi in ah Galilee tuili pianzia thei ding hi napi in ah nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, a gal ah kah ni ci-in ah Jesu in ah nungzuite na zawn hi. Tuili pianzia pen, hih Galilee tuili pianzia pen i theih mah bangin ah nitak lam in ah buaina piang thei. Jesu in nak tel lua hi. Ahi hangin ah a nungzuite kiangah galkah ni ci-in ah na zawn hi. Khat veivei i nuntakna sungah Pasian nungzui thu um mi hi hangin ah tuihual kituak kha thei zel hi. Ahi hangin ah tuni-in Jesu in galkah ni hong ci ahih manin a gal hong tunpih ding i Topa hi. Amen. Hih tu laitakin i thuak haksatnate i Topa in thei lo maw? Nak theih lua hi. I nawkkhak ding haksatnate Topa in tel lo maw? Nak tel lua hi. Ahi hangin ah a gal ah hong tunpih dingin ah tuni-in ah hong zawn hi. Amen. I zui ngam ding hiam? Hih kammal pen thupi sa ing ei. Galilee tuili ah bangbang buaina piang in ah, bangbang lungkhamna piang ta leh galkah ni hong ci Topa in a gal hong tunpih pelmawh ding hi. Amen. Sanggam, tu laitakin ah bang haksatna in ah nang hong tuam hiam? Leibat thangbat in maw? Topa in a gal ah hong kantanpih ding hi. Amen. A gal hong tunpih ding hi. Tu laitak na tuak bang hiam? Natna satna maw? Topa in damna gal ah hong tunpih ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu in a gal kah ni ci-in hong zawn ahih manin Jesu cihna zui ding hi hang. I nuntakna sungah tu laitak i tuakkhak thu bang hiam cih leh, nung in ah Jesu it khaitawng, Lamet lopi in ah a khe khih kha in sih theihna dim a tung hi hang. Ahi hang Topa'n hong kantanpih hi. Amen. Nungkal mahmah in zong Singpu a man ka muh ciangin ah ka khasiat hong suak hi. Sih theihna limguam sung nawk ta mah lehang Topa in ah hong nawkpih hi. Amen. Tuni in ah hihte pen Topa'n ama hoihna i muh nadinga hong tuaksak hi a, tuili bangin ah haksatna tuak kha mah ni, ahi hang tua haksatna sungah Topa'n gualzawhna hong pia in ama hoihna tawh hong tuam ngiat hi. Amen. Tuni in ah tuili gal i tung pelmawh ding hi. Na tun kul hi. Na tung teitei ding hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu in ah a nungzuite kiangah galkah ni a cih mah bangin ah Topa'n 2025 sungah hong galkahpih a, a gal hong tunpih ding dinmun ah hong tung ta hi. Kum bei ding nungin ah siapa'n hong pulak kal 7 kim bek cian lai hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa'n a gal ah hong tunpih pelmawh ding hi ci-in ah upna tawh la ngiat hi hang. 37na i vekin simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Tua laitakin nakpitakin huihpi hong nung a, tuihual hong omin gunkuang sungah tui hong dim dektak hi. Huihpi hong nung takpi hi. Gunkuang sungah tui hong dim dektak hi ci hi. Hih munah gunkuang sungah a om ding pen tui maw leh? Aina, hi maw hi lo? Nong dawng thei uh dia? Hi lo mawte. Ahi hang gunkuang sungah tui hong dim tak ciangin ah a gunkuang bang ci? Tum dek hi ci. Tuni-in ah hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, gunkuang pen tui tungah a pai ding hi a, tui tungah a om ding pen gunkuang hi. Ahi hangin ah hih munah a tui pen gunkuang sungah hong om tak ciangin ah tua gunkuang pen tui dim dektakin ah hong dim leh bang ci ding? A sungah tum ding hi ta. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, gunkuang sungah a om ding pen a om loh tak ciangin ah tui sungah tum dektak hi. Tuni-in ah eite pen Pasian tanu tapate hi maw hi lo? I sungah a om ding pen bang? Pasian kammal, amen. Pasian kammal a om kei leh kikia ding, kitum ding hi. Tuni-in ah i sungah a om ding pen i omsak loh takteh tui sungah kitum dektak hi. I sungah bang a om tam? Muhdahna a om kha tam? Pasian tanu tapate sungah Topa'n a om ding hong deih pen Pasian kammal ahih manin ah a dang mun ngahsak lo ding hi hang. Amen. Gentehna khat hong gen nuam ing ei. Tuni ka dawn ciang bang ci a le? A paina? Pai lo. Tua hi cianga ka dawn teitei hang, pai tuan lo. Bang hang? Hih sungah tui om lo ahih cianga. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah Pasian kammal a om kei leh i nuntakna tua Pasian hoihna pen luangkhia thei lo hi. Amen. Amen. Tun hih sungah tui ka thun tak ciang a om na leh? Om maw taw. Tua ahih manin i nuntakna sungah i dip ding pen, i sun ding pen bang hiam cih leh, a dang thu tuamtuamte hi lo a, Topa kammal sung ngiat ding hi hang. Amen. Lamsan ka Topa dih hehpihna tawh. Ong taih aw. Ong phu aw, ha. Tun bang ci? Bua ai na. Khat veng phu lai aw. Tuni-in ah hih in bang lak hiam cih leh, i kim le paam panin ah hong kigensiat hangin Pasian kammal luangkhia ta hen. Amen. hong kikosia ta leh Pasian kammal mah luangkhia ta hen. Amen. Tuni-in ah hih thupi sa mahmah ing ei. Aina, i dim kei leh luangkhia thei lo ahih manin tuni-in ah i nuntakna mun hong la ding pen bang? Pasian kammal hi ngiat ta hen. Mite in bangbang ci ta mah leh i sung panin ah, amen, Pasian kammal luangkhia in ah, luangkhia in ah, luangkhia in ah, amen, luangkhia ziahziah ta hen. Amen. Lungdam ei lam. In, kum kipat lai-in ah Sia Khai in ah bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho kum khat sung, i nuntakna sungah ni khat in ah bangzah vei sim ding cih lai-ah ngasak ahi ve maw? Tua teng i pulakte a sem kua teng i om tam? Kei bang nai khat le lang Pasian kammal sim ding thu ngen ning ka cih pen na fawl ing ei maw? He, ken tua na zo kei mawk ing ei, tuni-in ah Pasian mai-ah ki-ipna nei lo maw taw. In, tua pen thupi sa ka hi ve. Lai Siangtho ni khat in ah bangzah vei sim ding. Tua in ah i sim tak ciangin ah i nuntakna sungah tua Lai Siangtho mun hong la in ah a dangte in mun hong la thei nawn lo hi. Amen. Tua ahih manin ah kim le pam ah bangbang maw taw, hong om ta mah leh Pasian kammal in hong luah nak leh i tung panin ah Pasian kammal, Pasian hoihna luangkhia ding hi cih tuni-in ah gen nuam ing. In, hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh ni khat in ah ci, mi khat pen zan in ah hong vak hi ci, tangval khat maw. Hong vak tak ciangin ah bang ci hiam cih leh ken dangah hong kia hi ci. Ken dangah hong kiat tak ciangah amah zong a mai nading thei lo in ah mai buambuam in ah tua leh khaugui khat hong mek, hong man kha hi ci. Hong man tak ciangin ah tua laitak bang phawk hiam cih leh Pasian kiang thu ngen ding ci-in ah hong phawk hi ci. Tua leh Topa ci-in ah thu ngen hong kipan in ah, Topa aw, hih khaugui ka letna panin ah hong kiasak vet kenla hong honkhia in ci-in ah thu hong ngen hi ci. Thu hong ngen nget tak ciangin ah Topa in dawng in ah, nong muang takpi hiam ci-in ah hopih hi ci. A hopih tak ciangin ah tua pan hong muang mah ing ci, nong muan leh tua na let khau khah in ci-in ah sawl hi ci. Tua sawl tak ciang tua tangvalpa in ah, Topa, hih khah leng kei kia ding hi veng ci. A cih leh kei muang lo maw ci. Muang mah ing Topa aw ci. A hiang tua na let khau pen khah ve ci. Topa, khah leng kei kia ding hi veng ci-in ah len tantan hi ci. Tua ciangin ah Topa in bang ci hiam cih leh, kei nong muan kei leh tua na len tantan lai o ci-in ah nusia hi ci. Tua leh khua hong vak tak ciangin ah a ki-et leh tua a leilak a sik nadinga letmat khat bekin na kisam hi ci maw. Tua hih munah bang hong lak nuam hiam cih leh, en Pasian muang ci-in ah bang ci dia, len tentan. Tuni-in ah i nuntakna sungah i let tentan, i khainite khahkhia ta ni. Amen. I zute khahkhia ta ni. Amen. Na sel kimkhin khian teng tuni-in khahkhia in. Amen. Topa'n mah hoihna musak ding hi. Sel sim khinkhian bang nei na hiam? I zu i zate, i hoih lohnate tuni-in ah khahkhia ding hi hang. Tua in ah na khahkhiat ngam zahzah Topa'n ama hoihna musak ding hi. A banah 38 pai ni maw? Mediate 38, i vekin simkhawm ni maw? Jesu pen gunkuang nunglamah lukhamkhamin ihmu-in a om hi. A nungzuite in amah phongin, "Sia aw, kote si ta le ung phamawh hong sa lo na hi hiam?" a ci uh hi. Hih munah huihpi hong nung in ah nungzuite bang ci? Buai uh ahi ve maw? Nungzuite buai ta. Bang cih ding, bang cih ding ci hong buai. Hih munah bang tha ngah ka hiam cih leh, hih gunkuang sungah a lutpih pen kua? Jesu. A tuanpih uh Jesu ahi ve. Ahi hang amau bang ci? Jesu hong phawk kha loin amau a buai tak ciangin ah bangmah piang tuan lo. Hih munah bang tha ngah ka hiam cih leh, Jesu buai lo a ei i buai ciangin ah buaina hong piang zaw hi. Amen. Aina, tuni-in ah i pawlpi sungah ei buai se dah ni. Jesu buai ta hen. Amen. Innkuan sungah Ei buai se dan ni. Jesu buaisak ni. Tua hileh i lungkhamna, i haksatnate khempeuh pen, i tuihualte khempeuh pen i Topan daihna hong pia ding hi. Gal khat lamah kah ni a ci. Gal khat lamah a paipih Jesu buai loin hih tuihual teng tuah uh cianginah, nungzuite hong buaitak cianginah bangmah lok zo tuan kei. A lungkhamnate uh dai tuan kei. Ahi hanginah tuninah a buai lo ding ei pen kibuaisak kei zaw ni. Jesu buai ta hen. Amen. I pawlpi sungah Jesu hong nak buai mahmah ta hen. Mun pia ngiat ding hi hang. Amen. Innkuan sungah ei buai kei ni. Haksatna tuak mah ni. Jesu ap zaw ni. Amah hong buai ta hen. Amen. A banah pai ni ei. Hong sau het lo ding hi ei maw, a banban paipih ning ei. 39na i vekin simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Jesu zong tho in, nung nawn kei in ci-in huihpi thu pia a, tuihualte kiangah kilok nawn kei un a ci hi. Hih munah nungzuite tuihual kilok tak ciang pau ding maw, pau lo ding? Nak pau lo ding hi. Peter bang a kamtam, a khut manlang lai ciang maw, in nak pau lo ding ahi ve. Topa cia a koh ma pen amau nungzuite pen nak buai mahmah ding cih pen ka mitkhan mu ahi ve. I van tam luai tam maw? Huihpi tua lamah nung, koici ding, koici dal ding ciang na nak pau mahmah ding uh hi. Aina, ahi hangin hih munah ka deih in bang hiam cih leh, a pau lo dingte a pau tak ciangin buaina piang a, a pau ding Jesu a pau tak ciangin buaina khempeuh veng hi. Amen. Amen. Tuninah a pau ding pen Jesu hisak ding hi hang. Ei pau se dah ni. Pawlpi sung khawngah i gen mah banginah ei i pau sangin Jesu hong pau leh mite lungsim sukha zaw ding hi. Amen. Tuninah ei pau dah ni. A ihmu ding pen ei hi zaw hi hang. Jesu hong pau ta hen. Ei dai zaw ni. Tuninah i pawlpi sungah a ki-it khat a kimudah nadinginah a bawl hi zaw loin, a kilehngat khat nang omna hangin a ki-itna hi zaw ngiat ta hen. I kammal inah thupi hi e. I kammal in thupi ngiat hi. I pawlpi sungah i tuahkhak thute khawng ngaihsun lehang, a pau lo ding khat i paukhak maninah a piang buaina zong na om thei hi. Tuninah ei pau dah ni. Buaina piang zaw ding hi. Jesu pausak lengin i huihpi teng dai dinga, i buaina teng veng ding hi. Amen. Hih ka gen takteh ka phawk bang hiam cihleh, sum mu hang maw taw. Hih pen US a dinga a dal gol pen ahi ve maw, 100 lai. Tun ka lawng takteh a gingna sitsit ci lel ahi ve maw? Sitsit ci lel ahi ve. Ahi hang sumtang na en vo. A gingna ging ziahziah. Tuninah pawlpi sungah na gin ziahziah leh hih sumtang a bang hi lel ci ei maw? Sumtang pen bang man tawm lua e, pia 20 le pia 5, pia 10, pia 1. Amen. Na gin ziahziah nak leh hih nang pen na man tawm mahmah hi cihna hi mawk hi. Kitel hang maw taw, kei mahmah kipat hi e. I gin phat kei le bel man tam pian cihna hi ve maw? Tuninah nang man tam ut maw, man tawm ut? Amen. a manpha uh na hiam? Tuni-in ah nang teel thei teh. Tua ahih manin tuni-in ah hih gentehna i muh mah bangin ah a manpha ding, ei hangin mi a buaisak lo dingin ah i kamte, aina, ki-ip ngiat in ah Topa pausak ding, ei pau leng buaina om zaw ahih manin ah Topa mah pausak ding hi hang. Hih munah a nungzuite a pau hangin ah tuihual dai tuan lo a, ahi hangin ah Jesu hong pau tak ciangin ah tuihual dai hi. Tua ahih manin tuni-in ah innkuan sungah bang tuihual nawk kha na hiam? Leibatna tuihual maw? Natna satna tuihual maw? Nupa kawmkal ah kilemlohna tuihual maw? Tuni-in ah ei pau dah ni, Jesu pausak ding hi hang. Amen. 40 le 41na man kuankuan ta ei maw? I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ciangin huih nung khawlin dai khipkhep pah hi. Tua Jesu in a nungzuite kiangah, bang hangin lau na hi uh hiam? Tu ciang dong upna nei nai lo na hi uh hiam? A ci hi. A nungzuite in lamdang sa mahmah uh a, huihpi le tuihualte nangawn ama sawl bangin a gamta uh hi, a ci hi. Hih munah bang deih ka hiam cih leh, Jesu in ah upna nei lo na hi uh hiam? Upna neih ding hong kal i Topa hi. Gel piam hia le? Gel hong pai pak o voi. Gentehna khat gen leuleu nung e. Amah pen nunga mission fund ka zong lai vua, kithuah kha kai ciang vua, pakta pian e maw? Gel hi in nang khoh dingin na um na. Khoh mah in teh. A kimu hia? Hih kong hemkhia pak dia. Tun gelpi in ah hong dong lai ning khat vei. Hih takah tu lecin khoh dingin a um na. Khoh mah in teh. Tu sin aw le. Ha. Hih in bang lak hiam cih leh, khat vei na ding kik o leh. Uming ci-a a gei-ah a din sangin ah, uming ci-a a tutsukna ah bangci kua tawldam zaw? Gelpi tawldam zaw ahi ve. Aina, khat vei lak lai ni. Hih gelpi in khoh ding ci-a um. Ahi hang amah tusuk ngam lo. Tun, tu o leh. Hong tut takteh bangci, a gala uming ci-a a din sanga uming ci-a a tutsuk takteh bangci, amah tawldam zaw ahi ve maw? Tua in bang na tutsukna in ah Jesu na upna hi. Amen. Dena i lette ta, dena i gen dan bang lo ding aina. Uming ci napi in ah khah nuam lo. Tusuk ngam lo. Tun gelpi a tut takteh bangci, tawldam taka om hiuhiau ahi ve maw? Tua mah bangin ah lungdam e. Tua mah bangin ah tuni-in ah i um, um i cih tak ciangin ah kingaksukna maw taw, i kingak zawh ding Topa tungah uming ci napi in ah en puate ta. Khatvei inn lamah mi khat pen saihka tuang, saihka phawk ni maw taw, saihka tuang uh in ah, tua leh a man pen van tawi, van zuak ding nei in ah, tua a van pen tawi in ah, tua ciangah a saihka tuang in ah a van pen a lu tungah pua letlat e. A saihka tuangpa in ah, hih na van pen ngasuk o, ahi pen saihka tuangna a tuang hi ci ei ci. Phamawh kei, kei man pua lel ning, gik tuam, gik tuam kha leh ci mawk e maw. Gik tuam kha leh ci, a man a tua saihka tungah tuang napi in a lu tungah a van pen a gei-ah nga ngam lo. Tua mah bang hi hang e i nuntakna sungah maw. I upna pen kisit ding hi hang. Uming ci-in ah i ngak zawh kei leh, i ngak ngam kei a hi leh, en puate ta in ah kua gim hiam cih leh ei kigim hi. Tuni-in ah na up ngam na zahzah na ngah cih la i sak mah bangin. Amen. Topa, i upna zahzah maw taw, ama tungah i haksatna teng ngah ngiat in, i ngah ngamna zahzah Topan ama hoihna hong musak ding hi. Amen. A tawpna gentehna khat tawh ka hun hong mantan ing ei maw. Hih bang a le aktui. Aktui pen zi-ah i lei tak ciangin ah hih bangin a kine thei na? Kine thei pah lo maw. Bang om? A hawng om. Tua mah bangin ah hih aktui pen a kinek theih nadingin ah beel sungah kikoih in, aktui a sungah koih. Tui sung. Tua ciangin ah mei tawh hal hi hang. Tua ciangin ah hih aktui pen hong min hi. Tuni-in ah nang le kei nuntakna pen i min nadingin ah Pasian kammal le Kha Siangtho tawh i kihal phot a kul ahi hi. Amen. Tua ciang a min teh kine thei pah maw? Kine thei pah lo ahi ve maw? I kinek theih nading a bangci, a hawng kheh phot kul. A hawng i kheh nading a hih dan a kheh le kingah hia? Ngah lo. A sangna mun pan a i sat kul. I nuntakna zong tua bangmah hi ei. Topan nek theih hong suah nop tak ciangin a sang mun pan hong khia in hong tawtsak phot hi ei. Amen. A masa mei tawh hong hal masa. Kinek theih nadingin ah, na hiam nadingin khatvei ciang satna thuak, khiatna thuak, gensiatna thuak, kosiatna thuak hi teh. Tua na thuak laitakin ah khasia kha mah ni teh. Ahi hang Topa kammal simin hong dingtang kik inla, tha hong la kik in. Tua ciangin ah a hawngte hong kikheh ding. Tun bangci a hawng kheh i ve maw? Tuni-in ah i nuntakna sungah mite a ding thupha i hih theih nading, na kisak theihna teng kihokkhia ngiat ta hen. Na kiletsakna teng kikhehkhia ngiat ta hen. Na kipilsakna teng kikhehkhia ngiat ta hen. Na kikheh khit tak ciangin ah tun bangci nek theih ding a om. Nak limsam ei. Bang hang? Amah kikhehkhia hi ven. Nak limsam ei. Bang hang? A hawng tung om nawn lo hi ven. ZBCM Tulsa pawlpi ah ka aktui nek mah limsa pen ing ei. Bang hang? Amau kikheh hi ven. Kikhokkhia hi ven. Tua mah bangin tuni-in ah i nuntakna sungah i kiletsakna teng kikhehkhia ngiat ta hen. Kiniamkhiatna nei ngiat ni. Amen. Hih i nuntakna sungah thupi mahmah hi. A hawng tawh na dim laisiah mite nek theih hi lo ding hi teh. Na hawng teng kikhehkhiat tak ciangin mite nek theih, mite lunggulh. Amen. ZBCM of Tulsa pawlpite tawh kithuah mahmah nopsa sam ei. Nopsa sam ngei, bang hang? Amau kikheh hi ven. Kiniamkhiat uh hi ven. ZBCM of pawlpite a worship sung nop taktak ei. Bang hang? Amau kiniamkhiat hi ven. Mite in nang tungtawn panin Topa hoihna mu ngiat ta hen. I hawngte kikhehkhia ngiat ni. I kipatsakna teng, i kiletsakna teng, i kisiamsak kelkalnate. Pasian mai bangmah hi khang. I hawngte khehkhia ni. Amen. Tua ciangin ah mite adingin ah thupha hi thei pan ding hi hang. Tuni-in ah i thulu a om mah bangin i nuntaknate sungah Jesu in ah na innkuan sungah huihpi teng hong daihsak nadingin ah a khatna i gen bang hiam? Na thei lai uh na. Jesu in ah hong galkahpih, hong galkahpih ding, tua Jesu i zotna zui ding hi hang. Nihna ah, a om lo dingte a om tak ciangin kitum a, a om dingte a om tak ciangin ah huihpi tuihualte dai hi. Thumna ah, a nungzuite a pau tak ciangin huihpi dai lo a, Jesu a pau ciangin huihpi dai hi. A tawpna ah upna i neih ding. Tua teng hih lehang, tua teng nei lehang, tuni-in ah i innkuan sungah, i pawlpi sungah bang huihpi, bang huihpi, haksatna huihpi bang nei i hiam, tua teng khempeuh a daisak dingin ah Jesu kigingsa in om hi. Muang ngam ding hi hang. Gal khat ah hong kaipih ding i Topa muang ngiat ni. A gal hong tunpih pelmawh ding hi. Tuni-in ah hih takah hong pai mimal kim khat ciat Topa'n na innkuan sung huihpi teng khempeuh daihna hong pia kim ciat ta hen. Lungdam, i hunte siapa tungah ap kik hi ni. Zak na pia maw nguai? I zak kammalte cing siam ingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Siamah nu'n a nunung lam ciangin ah i cil lemsak thiamthiam in ah. Den ciang, ciah ciangin i tun ciang an kam lim mahmah ding hi maw? Hai le nguai vekpi in ah dingto ni. In ah maikal ciangin ah Sia Nang Note in ah fund hong zong nung ci-in hong pai ding cih hi in ah, den ciangin ah zong siate upate na kikum nungin, na lungsim ah suah leh antang ip khat peuh, nek le dawn khat peuh ahi zong nong puak nop leh, mate, a sum le pai in i piak pah theih kei leh zong amau bel an khawng kong zuak ding uh ci-in, kipua thei kha ding hi. Tua vaiba ah na na en unla kizasak ding hi hang. I mapan theihna khat ahih manin ah cih tua zasak hi ning in ah, phatna la sa in ah, i vekpi in ah thungen khawm in ah, thupha piakna tawh i hunte khak bawl ni. Topa a omte dingin bangkim a hauna hi. Itna ah zong itna lian semsem. Zawnna ah zong hauna thupi pen Topa a neite a ding. Nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi. Topa aw, ka sianghuam hong om hi. Nang ka tawnin pai leh bangkim a muanna, Topa na omna nuam hi. Lemna le muanna gam zaw, lemna le muanna gam zaw Topa neite hi. Huatna le kidanna om ngei lo. Ei a ding, i gam a ding damna Topa a hon om ciang hi. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi. Topa aw, ka sianghuam hong om hi. Nang ka tawnin pai leh bangkim a muanna, Topa na omna nuam hi. Sum le pai hauna, sum le pai hauna, pilna siamna le sannate, man nading om lo na om lo leh, hinna khempeuh sang a manpha zaw Topa na om le nuam. Halleluiah. Nang na omna nuam, nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi Topa aw, ka siangvua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng, bangkim a muanna Topa. Nang na omna nuam, halleluiah. Nang na omna nuam, nang na omna a nuam hi Topa aw, ka siangvua hong om hi. Nang tawh tawnin pai leng, bangkim a muanna Topa, na omna nuam. Nang tawh tawnin pai leng, nang tawh tawnin pai leng, bangkim a muanna Topa, na omna nuam hi. Topa Pasian, tuni-in nangmah biakpiakna sungah nong kielsak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Khatvei ciangin kote thagum hatna sakha zelin, kote kitulmawhsakin om hi mah leh ung, nangma makaihna sungah tawldamna omin, nangma makaihna sungah lungnopna omin, nangma makaihna sungah khamuanna a om lam Topa nangman tunin a thakin ah hong phawksak na hih manin na min kong pahtawi uh hi. Aw Topa, tunin phatna la sakna tawh ahi zongin, aw music tumna biakpiakna tawh ahi zongin, ka lungsim, ka pumpi, ka khate uh tawh Topa nangmah biakpiakna sungah hih ciang nong makaih a nong tonpihna hangin Topa lungdam thu hong ko ung. Aw Topa Pasian, nangmah thupha hong pia inla, ka zak uh kammalte le phatnate a om mah bangin nangma nungzuihna ah nungkik loin, aw Topa Pasian, nangmah mah tawh kalsuan khawmin, nangma zia, nangma dan, nangma pau dan, nong deihsak dante telin, nangma thu tawh nungta in, nangma kammal tawh kidiah in, kidimin Topa, mite adingin a nek thei, aw mite adingin thupha, mite adingin lungnop suahtakna a ngah thu um mimal kim hong hisak ta in. I Topa Pasian in note thupha hong pia in hong ompih ta hen. I Topa Pasian in note tungah a maitang hong tangsakin note hong hehpih ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in a maitang hong tangsak henla, na paina, na hawh na ciahna, na nung na vei, na mai-ah, na nungah i Topan hong ciah hong kemin nopsakna thupha hong pia ta hen. Tuni hong kikhawm thu um mimal kim nuntakna sungah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih i tatkhiatna, gupkhiatna, hotkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna, makaihna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topan thupha pia hen uh. Nang na omna nuam, nang na omna